Jungle. بۆ گەلی کوردی هەژار بووی بە داری ڕیشەدار، بۆ گەلی کوردی هەژار بووی بە داری ڕیشەدار. کوردستان بە ناوی تۆ دەرکەوت لە هەر دیار، کوردستان بە ناوی تۆ دەرکەوت لە هەر دیار. تا وێنەی تۆمان هەبێ نامرین. ئافەرین قازی محەممەد، ئافەرین. ئافەرین ئەی پێشەوای کورد، ئافەرین. تا وێنەی تۆمان هەبێ نامرین. ئافەرین قازی محەممەد، ئافەرین. ئافەرین ئەی پێشەوای کورد، ئافەرین. بۆ خەباتی خەڵکی کورد گیانی خۆتت کرد بە پرد، بۆ خەباتی خەڵکی کورد گیانی خۆتت کرد بە پرد. ناوی تۆ لە مێژوودا ناوی کوردی زیندوو کرد، ناوی تۆ لە مێژوودا ناوی کوردی زیندوو کرد. تا وێنەی تۆمان هەبێ نامرین. ئافەرین قازی محەممەد، ئافەرین. ئافەرین ئەی پێشەوای کورد، ئافەرین. تا وێنەی تۆمان هەبێ نامرین. ئافەرین قازی محەممەد، ئافەرین. ئافەرین ئەی پێشەوای کورد، ئافەرین. Silam hemû şehîdanê Kurdistan rê û bi taybet Pêşewa Qazî Muhammed rê. Roja weş, temaşevanê erjiyayê. Ma bi yewna yew programo taybet verba şima dayî. Ma wazenê bi no bernameyê taybet sergerê 75in ê Komara Kurdistan yad bikerê. Bi xeletî zaf rey nameyê Komara Kurdistan sey Komara Muhabbat yeno namekerdiş, la no xelet o. Nameyê na komar Komara Kurdistan o. Semedo ke Muhabbat de ameya îlankerden û serbajar Muhabbat o, no rid ra wina yeno namekerdiş. No bername de zî di misafirî mi estî. Mehmet Selîm Uzun û Seîd Veroj. Kek Selîm, şima bernameyê ma ra nas kenî. Ez nêwazena Kek Selîm zaf derg û dila bidî naskerdiş. O cigarayox, o nuştox o, o taybetî zî Komara Muhabbat ser, Komara Kurdistan ser o xebatî estî. Ez wazena ewro ra tepîya jî Kek Selîm misafirê no bernameyanê taybet kirî. Yanî wazena Kek Selîm a pîya no nê bernameyanê taybet virazî. O zî bibo misafiro sabîtê bernameyanê taybet. Ti xêr ameyî Kek Selîm. Xêr mîyan de bo Kek Seyîdxan. Birêz Seîd Veroj mamosta yo, teqawut bîyo. La esas hem wextê mamostatî ra hem zî nika tarîx, ziwan û kulturê kurdan ser o cigêrayîşan virazeno û neşir keno. Yanî cigêrayox o, nuştox o. Kek Seîd emrê xwu dayo xebatanê ziwan, kultur û tarîxê Kurdistan. O wahar û neşirkerdoxê kovaranê War û Bîr o. War nika nîna neşirkerdiş, la Bîr online yena neşirkerdiş û o ewro jî redaktorê kovara Bîr o. Kek Seîd warê roştvirî de zî zaf xebatê erjayî kerdî û nê xebatê xo sey kitab dayî çapkerdiş. Kek Seîd zî semedê temaşakerdoxanê Çarpel Medyaya xerîb nîyo. Temaşakerdê Çarpel Medya ê sirasnenê. Ti xêr ameyê kek Seîd. Mîyanê xeyrê de bî, çimanê mi ser. Xeyr û weşî de manê. Temaşakerdê erjayê, ez wazena verî binê rewşê verî awankerdişî Komara Kurdîstan û awankerdişî û rijyayîşî Komara Kurdîstan ser o agahdarî bidî. Cuwa pey ma tayê persan ser o bi misafiranê xo va sohbet bikerê. Temaşakerdoxê erjayê, wextê herbê dinya yê didin de serrê 1941 de Îran hetê Rûsya û Îngiltere ra ame îşxalkerden. Hêzê Rûsya çemî Aras ra vîyartî kewtî mîyanî Mako û Xoye û cuwa pey başûr ra şî Bane, Sîne zî girewt bin kontrolê xo. La yew wexto kilm ra pey hêzê xo Şîno, Mîyandew, Bokan û Mahabat ra tepîya antî. Îngiltere tepîya agêrayîşa Rûsya pey başûrî welatî Xuzistan ra hetî Kirmanşah girewt bin kontrolê xo. Şîrketanê Îngiltere îdareyê dewletê Îran va semedê vetiş û xebitnayîşê petrola tayê pîyameyîş viraştî. Tabî dewleta Sovyet zî waştenî petrolê Îran ser o warî heqan bo. No rid ra ziwar dayêne dewleta Îran. No wext de mintiqeya mîyanê di mintiqeyanê îşxalkerde, yanî Mahabad, Serdeşt, Bane, Saqiz û Dîwandere azad bî. Îtya de hukmî qet yew dewlet nêmendibi. No kurdan û azerîyan rê bi yew şanso tarîhî. Nê şartan de bajarê Mahabad 5 serrî cuwa pey bi paytextî Komara Kurdîstan. No beynate de kurdan se kerd? Ez nika wazena bi kilmkî nayê ser o vinderî. Komeleya Jîyanekawa Kurd, yanî JKAV. Şehîd Abdurrahman Qasimlo vano, Komara Kurdîstan netîceyê xebatê çend neslan bî. Raşt a. Şêx Ubeydullah ra bigir heta Simkoyê Şikakî, hereketê Mahmud Barzencî yê rêxistina Hîwa, Xoybûn û Barzanîyan yew bingew netewî awan kerdibi. 16 aşmê Eylul 1941 de yew qisim roşnvîr û sîyasetmedaranê kurd yê dormareyê Muhabat bi nameyê Komela Jîyanekewî Kurd, yanî JKAV, nimitkî yew rêxistin awan kerdibî. Na rêxistin 4 serrî waranî roşnvîrîyê sîyasî, civakî û netewî de zaf karî baş kerdî û civat de cayê xo girewt. Mîyanî kurdanî mintiqayê Mukrîyan de yew rola zaf pozîtîf yê rêxistin bî. Qazî Muhammed cuwa pey bi endamê JKAV. Alaqayê JKAV bi rêxistinê Başûrê Kurdîstan Hîwa û rêxistinê Bakurî Kurdîstan Hoybûn de zî bî. Heta o wext bi nameyê Peymana Sê Sinor yew pîyameyîş zî virazîyabi. Ma no bername de bi kilmkî na peyman ser o zî vinderê. 16 aşmê Tebax 1945 de yew kongreya pey endam û mesulanî JKAV pêşnîyarê Qazî Muhammed qebul kerd, komela nameyê xwu sey Partîya Demokrata Kurdîstan bedilna. O wext peynî partî de nameyê Îran çin bi. Yanî partî tenê bi nameyê Partîya Demokrata Kurdîstan amê awankerdiş. Temaşakerdayê erjîyayê, ez wazena bi kilmkî behsê Qadî Muhammed bikerî. Keyê Qadî Muhammed Mukrî ra yî, înan 300, 400 ser na mintiqa de hukm kerdo. Hem hetî sîyasî ra hem hetî dînî ra otorîter bî. No keye her wext semedê qorikerdişî Kurdîstan, şarî Kurdîstan û heqanî netewî yê kurdan xebat kerda. Pîrikî Qadî Muhammed zî, pîyî Qadî Muhammed zî mîyanê hereketa netewî yê Kurdîstan de aktîf bî. Qadî bi xo zana, roşnvîr yew însan bi. Ey ziwanê îngilîzî, rûsî, frensî, erebî, farisî û tirkî baş zanayne. Tabî ziwanê kurdî zî, soranî baş zanayne, kurmancî zî zanayne. O qadi bi, yanî goreyê ewro hekîm bi. Qadi Muhammed yew însano giragir, êrdîsipîye yê cemaat û pêbawer bi. Zafê însanan pere, altun û çîyê xo qîmetlî teslîmê ey kerdêne. Temaşakerdê erjîyayî, ez niwazena der kirî, çunkî misafirî ma jî no derheq de qise bikirî, bînayanê xo biyarî ziwan. La ma gereka kilmkî Mustafa Barzanî û Barzanîyan ser o zî vinderî. Barzanî pa şarî sivîla 2500 kes roja 11 aşmê oktobra 1945 de rayîrî Keleşî Mergewe ra kewt Rojhilata Kurdistan. Şima ziwanî cuwa pê Mustafa Barzanî Komara Kurdistan de sey general qorikerdişî Komara Kurdistan de wezîfe girewt. Kurdan şartanî sîyasî o wext ra fayde girewt, serektîya pêşewe Qadî Muhammed de 75 serrî cuwa ver 22 aşmê Çele 1946 de meydanê Çarçira de, yanî bajarê Mahabad de, Rojhilata Kurdistan de Komara Kurdistan îlan kerd. A roj meydana Çarçira de temsîlkarî çar parçeyanê Kurdistan zî hedre bî. A roj yew roja tarîhî bî, ew roj tarîhê Kurdistan de yew cawo zaf girîng, zaf muhîm giroto. Seke mi verî zî va, zaf rey xeletî namê na komer sey Komara Mahabad yeno namekerdiş, la no xelet o, namê komar Komara Kurdistan a. Çi heyf ke Komara Kurdistan 17 aşmê Kanûn 1946 de hetî dewleta Îran ra ameyî rijnayîş. Pêşewe Qadî Muhammed û 50 rayraberdoyê Komara Kurdistan roja 31 Adar 1947 de meydanê Çarçira de hetî dewleta Îran ra ameyî dardkerdene. Temaşakerdê erjîyayê, juyê Komara Kurdistan 11 aşm bi. Yanî yew serre kêm bî. La tarîhê Kurdistan de yew tecrubeyo zaf gird û muhîm o. Tarîhê Kurdistan kolektîf hafizayê kurdan de ameya neqişkerdiş. Zaf qîmetî netewî o wext ra ameyê qebulkerdiş û heta ewro zî ma rê mayî mendî û qîmetî ma yî. Mesela, qebulkerdişî marşa netewî Ey Reqîb uca ra menda. Ala Kurdistan uca ra menda. Belê temaşakerdê erjîyayê, ez nika wazena qal bidî misafiranê xo. Kek Seîd, mi kilmkî behsê awanbîyayîşî Komela Jiyana Kaf û Partîya Demokrata Kurdistan kerd. Ti eşkenî bi kilmkî reyna behsê rewşa sîyasî o wext bikerî û nê çi şartan de na komar amê îlankerdiş, bi xebatê kam xebata sîyasî, netîceyê kam xebata sîyasîyan na komar amê awankerdiş? Kerem ke, kek Seîd. Bêguman, ez verê heme çî vana şima wirdî embaz û meymanê ercayê xeyr amey, çiman ser amey. Ez zaf keyfweş bîya ke yew programo wina sarên de kek Seyîd Xan Kurijî ma dawet ke û ma bişênê eyro seba temaşekerdoxanê xwu bi dimilî, kirdkî, ma Komara Kurdistanî ser o qisey bikerê. Ez bawer kena faydeyê ko bibo. Rayna vana şima xeyr amey, çiman ser amey. Zeke kek Seyîd Xanî behs ke, ez nêwazena dibare behsê pêvajoyê ke ma vajî Komara Jiyaneweyê Kurdistan bika, bêguman Komara Jiyaneweyê Kurdistan, yanî bi nameyê xwu no kilm JKAF, wexto ke virazîya têkilîya JKAF bi Başûrê Kurdistanî Hîwa ra jî, rêxistina Hîwa ra jî bînî. Têkilîya JKAF, Rojawayê Kurdistan û ma zanê ke temsîlcî û kadirê serekey hereketa Xoybûnî zafî înan kurdê Bakur bî. Bi ay rêxistina Xoybûn ra zî têkilî în baş bî. Bi ina têkilî reyde JKAF virazîyay, Komela Jiyaneweyê Kurdistan virazîya. Û Komela Jiyaneweyê Kurdistan wexto ke virazîya sere de Qazî Mihemed bi xwu tede çinî bi. Badî daweta komela ser û Qazî Mihemed zî daxilê xebata JKAF bi. Û Qazî Mihemed ino wextî mîyan de 43 de kewt mîyanê xebata Komela Jekaf û heta 45 Komela Jekaf xebatê xo Kurdistanê Rojhelatî de dewam kerdî. Têkilî bi Sovyetî ra virazîya, têkilî bi Îngilîzan ra virazîya, têkilî bi Amerîkayî ra virazîya. Eno pêvajo de Komela Jekaf nameyê xo bedilna bî Partî Demokrata Kurdistan. Qazî Muhammed bi serokê na partî. Çi şertan de Komara Kurdistan ame îlankerdiş? Wexto Komara Kurdistan ame îlankerdiş, ay demey şerê didinê dinya dewam kerdê. Cografya Îranî, cografya kî muhîm bî şerê didinê dinyayê de. Çinay ra muhîm bî? Yew, Almanî Îran de xebitîyaynê. Mumkun bo eger hukmê Almanan Îran de vêşî bibînê, eger hukmê Almanan hukûmetê Îranî ser o vêşî bibînê, mumkun bi Îran bikewtî bin hukmê Hitlerî û faşîzma Hitlerî. Hem rayîr abînê ke Hitler bi rehetey Rûsya û Sovyet bireso, hem zî kewtişê cografya Îranî sebeba dinya pêro. Amerîka zî, Îngiltere zî, inî dewletê girdê ay wextî qethen nêwaştê ke Hitler Almanya de bibo wayîrê hukmî û Almanya deko bin tesîrê Hitlerî. No çerçeve de Îngilîzî başûrî ra kewtî cografya Îran û Sovyet zî bakur ra kewt cografya Îran. Îngilîz, Amerîka, Îngilîzan ra pey sera 42 de Amerîka zî ame, Îngilîza het cayê xo girot. Bi ino hewa Îngilîz, Amerîka û Rûsya hîrê dewletê girdî cografya Îranî, cografya, beşê girdê cografya Îranî de bî wayîrê hukmî. Cayo ke cografya Kurdistanî Rojhelatî bî, ena mintiqa binê hukmdê Rûsya de bî, yanî Sovyet bî, Rûsya Sovyetî de bî. Hem nakokî navbera Rûsya û Îngilîz û Amerîka de bînî, hem zî mecbur bî pêrey de mutefîk bî. Nakokî çi bî? Nakokî ay bî ke Amerîka û Îngilîz, Îngiltere nêwaştê tesîrê şoreşa Oktobir ver bi Rojhilatê Navîn û vila bibo. No sebeb ra waştêne ke Îran de vernîya inî gurî bibî, bigîrê. Didin Amerîka û Îngiltere nêwaştê Hitler zorê Sovyetî jî bibo. De ku Sovyet, hukûmetê Sovyetî vila ku. Çunkî Hitlerî wexto ku Rûsya jî îşxal bikerdêne, ino dinya de ez vana qay belkî rayîrê hukimdarîya Hitlerî abînê. No sebeb ra Îngiltere û Amerîka nêwaştê Hitler Sovyetî bireso û zerar bido Sovyetî, ewca de îşxal biko ece. Ay sebeb ra lazim bi ke yew rayîr bibo, Îngiltere û Amerîka bişênê vera Hitlerî, eynî wext paştî bidê Sovyet, Stalîn. No çerçeve de hem nakokî înan bînê, hem zî mecbur bî qorî karan pêrey de bikê, pêra bikê, vera vilabîyayîşê tesîrê Hitler, faşîzma Almanya. No çerçeve de Kurdistan bin hukmê Rûsya de bi, hukûmetê Îranî Kurdistan ra peyderpey xo kaş kerdê. Ay qereqolê ey ke mendî, ay qereqolî zî miletê Kurd, xebata Komeleyê Jîyaneweyê Kurdistan û xebata îna sîyasî, netewî roj bi roj Kurdan mîyan de xurt bînê, Kurdan xo mîyan de munaqeşe kerdinê, gelo ma ina rewşa nasarên de çi bikê? Peynî de Kurdan pê ke ke na rewşe de lazim o Kurdistanê Rojhelatî bibo xwedî yew statu, ina statu ser o pê kerd û na wext de Azerbaycanê Îranî de zî Azerîyan Komarê Demokratîkî Azerbaycanî îlan kerd. Êdî Kurdan va ke ê ma zî Azerîyana kemî nêbeno, ma yew mileta cîya yê, ma zî qederê xo bi xo tayîn bikî, bi xo dîyar bikî. Na çerçeva de Kurdan pê ke ke Komara Kurdistan zî bêro îlankerdiş. Ino îlankerdiş de Azerî û Rûsya zaf waşt ke Komara Kurdistan xwu ser nêro îlankerdiş. Mîyanê cografya û hukimdareya Azerbaycanê Demokratîkî de yew herêma otonom bo. Feqet serokê Partî Demokrat Pêşewa Qazî Mihemed û serkirdeyê Partî Demokrat qethen inî pêşnîyarê Rûsya û Azerbaycanê qebul nêkerdî. Çend ray şî amey munaqeşe ke, ewna ke kurdî pêşnîyarê Rûsya û Azerîyan qebul nêkenê. Rûsya mecbur mend ke waştişê kurdan qebul ko û Komara Kurdistanî inî şertan de 22 aşma yewin 1946 de, zeke kek Seyîdxanî va, meydanê Çar Çira de ame îlankerdiş. Spas kek Seîd, ez nika wazena şêrî kek Selîm. Kek Selîm, seko kek Seîd iz va, o wext Sovyet yanî nêwaşt na komar bêro îlankerdiş. Yanî seke ma lîteratur xwu ra zanî, Lenîn vato, rewşa krîz ra şoreş vejeno. Yanî o wext zî Îran de krîz bi. Kurdan no krîz ra dewletê xwu îlan kerd la ancî zî Sovyet û Stalîn bi taybetî hem kurdan ra hem Azerîyan ra vato ku no şart çiko Lenîn vato ewro Îran de nivîyereno, Îran de krîz çin o. Yanî gelo çira Sovyet nêwaştîyen bi taybetî zî Bakirov, ma zanî ku yo heyetî Kurdistan şiyo Tebrîz, Tebrîz sera şiyo Baku û bi taybetî Cafer Bakirov, wê o wext sekreterê Partîya Komunîst Azerbaycan de ame pîyet Bakirov nêwaşto Kurdistan bêro, yanî îlankerdiş, waşto ke mîyanê Azerîyan de bimano. Yanî çira Sovyet wina yo tewir nîşan do yew. Didin zî tayê şiroveker, tayê analîzker vanî ku Sovyet bi taybetî JKF ra memnun nêbî. Çimkî hem yo per ra vaten JKF Îngilîzan de alaqa xo esto. Yo per ra zî JKF vaten yo partîya binêna tenga û marjînala Çînî ya. Gereka yo partîya demokrat, yo partîya girseyî, yo partîya ku hemû şar kena mîyanê xo bêro awankerdiş. Yanî nê derheqan de ti se vanî û raşta real de çi ferq bi binatê JKF û Partîya Demokrata Kurdistan de? Hetî felsefî de. Spas ken kek Seîd, kek Seyîdxan. Û ez zî zaf teşekur ken, memnun a ke no program de ma reyna omê tîyet û embaz û ercîyaye mamosta kek Seîd zî no program do û ma pê ziwanê xo kirdkî, zazakî no program de Komarê Kurdistan ser o sohbet kenî. Ez hêvî kena ke goşdaroxê ma tira fayde bigîrî. Nê persê ke ti persê kek Seyîdxan, nê zaf yên munaqeşa kerdişi. Mîyonê entelektuel û nuşto û akademîsyen û kurdon de no demo peyen de bîlhesa. Yanî serron hotê de nê meselê îdeolojîk yo perspektîf ra monîyên tira zaf tarafgîrê bî, nê meselê zaf bi teferruat û objektîf nomê munaqeşe kerdişi. Heme personê tu de raşte zî cewabê muhîm tede estî û merdim lazim o go netîceyo raşt û objektîf tira veco. Yanî verê heme çî ez wazena vacî ki, yanî Komarê Kurdistanî wexto awa bî, îlan bî, êdî peynîyê herbê cîhanî ê diyîn bi. Yanî şerê cîhanî ê diyîn. Yanî hema hema bi xilas bi, bi qedîya bi. Û eyê ke herb de serkewtî, yanî ma vacî Îngilîz û Amerîka û û Sovyet û mutefîqînî, enî hêdî hêdî xo mîyan de pîyaw benî. Yanî wexto cumhurîyet îlan bi Mahabati de, Îtîfaqê Amerîka, Brîtanya û Sovyet û ê bîno verbî duştî Hitler, Almanya zaf zafer qezenc kerdibî. Berlîn ama kotibi, Normandiya de Amerîka ta Atlantîk ra heta uca omê qut xwu da îspat kerdişê eskerî quwet xwu û hêzbîyayîş xwu. Û planê Almanya, vernê planê Almanya Hitler zaf ceyon de nêbi girotişi. Ma zanê ke Hitler eskerî heta Stalingrad şi û xwuverdayîşo pîl bi, darbo pîl werde. Reyna Almanya waşt ke Ukrayna ser ra xwu biresno Baku û Baku biger xwu dest de û ey zengînê Bakuyê û petrolî yin û biger xwu dest û Sovyetî hetî başûr ra zî biger bin muhasara. Feqet nê de zî ser nêkoti. Ey hîrine seke kek Saîdî zî va, waştî Îran ser ra yo mudaxale bikiro. Îran ser ra Sovyet biger bin muhasara. Wexto merdim onîyen çîyê polîtîkeyê Almanya de, ê wextî de Almanî xo ra vonî ma zî arî û Îran, miletê Îranî zî arî ya. Ona yo binge û yo zemîno sîyasî zî waşt virazo û waştêne ke Îran ser ra bîr. Îran de zî no zemîn bi, yanî aslê xo de eger firsat bidîn Îranî, na planê Almanon ra hazir bi. Ora Tirkîya, yanî, durum taqîb kerdêne, yanî kom ser kur ey gore eşkera teref nigirot ama bin de Hitler de tonî dayîş girotiş yin bi. Narê seg mi va, hen peynîyê herb ûmêne. Almanya, Îngiltere, Amerîka û Rûsya, inên xo mîyon de çend konferans virêştî. Ma vajê konferansî Yalta, ke Yalta wexto konferans virêşti, no konferans de ton qerar girotî. 4ê Şubat ra heta 11ê Şubat 1945 de no konferans virêşti. Roosevelt nume Amerîka ser o, Churchill û Joseph Stalin no konferans de beşdar bî. Na yo noqta, yo momenta zaf muhîm a, yanî tarîxî ya. Eslê xo de konferansî Yalta, Yalta nizdê Kara Dengizî de yo caw turîstîk o, yanî mintiqê Sowyeton bî. Uca de virêşt, ine de dinya xo mîyon de bar kerd. Nê dewleto, ine hakîm, nê de herbî cîhanê diyine de ser kotî, dinya newe ra xo mîyon de bar kerd. Û yo nîzamo newe virêşti. No nîzam gore kom mintiqa kamî rê bimano, tanî eşkera, tonî, ma vajê nimitkî pîye kerde. Ma vajê ê Almanya, Polonya, Avusturya û tayê cî nê eşkerayî, yanî netîceyê nê de. Kek Selmî, yo deqa sey not, yanî ti ma zanî ki zaf dewletî netewî no herbê dinyayê didin ra pey ame awankerdiş. Lakin ya, yanî, lê Kurdistan ancî zî bin destî mend. Yanî nişka nê firsatan zî ra zî îstîfade çi gune. Yanî noqta de, yanî ez wazena vajî, belkî tanî mileton bînon rê xo ra netîceyê rind ardî, hem şoreşî Oktober, hem sîyaset polîtîkê Sowyeton, ton mileton bindeston rê ton ceyonê dinya de netîceyê xo ra hol ardî, ama meselê Kirdon de yo netîceyo xirab arde. Kirdî bi polîtîkê Sovyet û bloka xerbî de hepis bî, vernîyê Kirdon ûmê girotişî. Kirdî eger gorê fikrî mi, ew nîzamo ge antî-kurd nîzam îro vûnî, mi gore Yalta ra dest pê kerdo. Yanî Yalta de sîyaseto ge mon ronayîşê. Uca de, yanî dinya xo mîyon de bar kenî, Îran zî tede, ya tanî xo mîyon de bar kenî, tanî zî sê nufuz, yanî alanî, hakimîyet alanî xo mîyon de bar kenî. Sîyaseto bingeyîn uca de, vonê ma nika ra wete cawk ma ser o pîye kerd. Bi taybet zî Rojhilato Mîyanîyen de, yanî seke tirkî von Orta Doğu'yî de, ma niwazenî nika ra pê sîyasî hududî bîrî bedelnayîşî. Feqet mîyonên dewletêgî, hududêgî îstî, mîyonê enîne de îqtîdar bî bedelnayîş, bî nê de heq dayo bîno. Ey ra tonîn Îran de, Iraq de, Sûrîye de, qismen Îran de, nê ceyon de darbey benî, îqtîdarî bedlîn ama hudud nêbedlî çerî, uca ra yen. Û kirdî zî uca ra meselê kirdon de yo statu zimnîn yo ri. Semedê kirdon de Kurdistan de yo dewleta xo ser o ya zî warî herhangî yo statuyî niweşte bîyer ronayîşî. Ey ra eger heta Mahabad û Cumhurîyet nîya ri, heta aya tarîx verî ci eger tayn gam bûmên eştiş û wexto ke îlan bi de şart û mercûn gore ferq bi. Uca ra ez bîr tayn person tuyê bîno. Komela Jiyaneveyê Kurd ya zî JKF, bi kirdkî yanî komela, yanî dernega newe ra heyatbîyayîşê ya zî gonîbîyayîşê, yena yanî a mana. Na komela rewşenvîr û entelektuel kirdan tede giraneyîn bî. În esas bi însîyatîfî de rolî nîna ome. Û taybetmendîya JKF yo zî parçon bîno ra zî tede înson îstî. Yanî kek Saîdî zî va, temasîyên Xoybûne de esto û mîyonê di parçon de fîîlî yo hevkarî esta, yanî Başûr û Rojhilatî de. Komela JKF radîkal a, yanî ton fikro xo de radîkal a, îdeolojîyê hinîya zaf çep ser ra. Merdim vaco miletperwer a gî çep a, yanî miletperwerîya çeptî ser o yo îdeolojî yin bi. Mesela hem qarşî tonî tabaqo ya zî sinifê Kurdistan de bî, eşkera yo çî yin bi, yo tesbît yin bi. Ma vacî axa warî erdî, qarşî yine yo polîtîke yin bî, dewicî, menfaat dewicon paraznêne. Heta merdim eşken vajî populîzmê dewicon tede bî. Yanî eger îdeolojîk yo vateya merdim vajî, yo populîzma şarî dewicê programînî de bî. Hem duştî hemberî eşîret, serek eşîron îhtîyatî bî. Tam eşkera yo çîn çin ama îhtîyatî yo sîyasetî mi bi. Eger merdim vaj teqabul kamca sinif tabaqa keno, hinya zaf rewşenbîrî, orta sinif ra rewşenbîrî û kurdî wendî û taynî subay bilhassa askerîya Îraq ra ûmê, inî û bacaron de orta tabaqa aîlon ra yinî. Mîyon de estî, yanî ey war eşîretê îstî, axê zî îstî ama esas zafê yin gironê yine entelektuel û orta tabaqa ra însanî. Ey ra wexta Sovyet, onyanê nîn ra hesab Sovyet nîno. Sovyet o deme de, o dewre de yo organîzasyono çep û radîkal û millî niwazen. Tîna Kurdistan de nîye, Azerbaycan de zî niwazen. Sebebo ke Azerbaycan de sobna partî zî bî, ma vajê, feqet Partî Demokratî Azerbaycan tercîh kerd. Sebebî nî hem sîyasî hem zî mintiqa gore îstê. Yanî îdeolojîk ra zîyade bi girêdayê menfaatî dewletê Sovyetî wê demê yo. Pragmatîst çi gênê? Yanî pragmatîst, Sovyetî ra zaf Sovyetî menfaat dewletê xo fikirîyên, pragmatîst de bi polîtîkayê yêne hem Îran ser o, hem Kurdistanî Rojhilat ser o, hem Azerbaycan ser o pragmatîst yo polîtîka bîyo. Waştêne yo het ra, sek şima behs kerde, petrol Îran bigêr xo de, yo het ra nufûz yin Îran ser o bibo û bazarê kerd pîye ûmê bîyin û Amerîka û Îngîltere mutefîq û enê ser o pîye kerdibi. Ey ra bedelnayîşî hududî eya mintiqa qetîyetle nomên menfaat û hesabî Sovyetî ê wextî. Eger tayê çîyo îdeolojîk merdim vaco, polîtîkayê Sovyetî de teberî Kurdistanî û Azerbaycanî ceyon bînon de zî îdeolojîk yo bingeyî esto. Wexto merdim onîyeno komxebatê şaranî Rojhilatî ê Baku, yanî tirkî von Doğu Halkları Bakü Kurultayı, 1920 de ûmê pîyeser, uca mileton bindeston ra zaf delegasyon îstê, nizdê 2000 delegasyon îstê, mîyonîn de zî heşt heb zî Kurd îstê. Tîya de Sovyet yo polîtîka newe virazen, yanî îdeolojîk, semed îdeolojîk çîyê xo. Vano ku dinya hîrê kategorî keno, yo sîstema Sovyet esta, sosyalîst a, yo kapîtalîst, yo dinya esta, yo zî dinya hîrêne ku ekserîyet Afrika, Asya, Afrika û qismen Asya, etya de miletî bindest îstê. Vûno ku, yanî semedo dinya de şoreş vila bibo, Sovyet hududê xo de mehkum nêbo, lazim o ku çî xo alan nufuzî xo hera bikiro. Nê ser o miletonî eyê ki kolonî bî, ya zî nîyem kolonî bî, ya zî bindestî bî, û bi taybetî zî miletonî wina yeno bisilmanon ser o yo polîtîka nêro va ki inî eger bi termînolojî ey wextî hemberî duştî emperyalîzm û kolonyalîzm herb bikirî, xo verdî, heq yin esto, meşrû û gerek bîyer destekkerdişi û ene bi vatê ey wextî nê hereketî, hereketî averşîyayeyî û wina yo tespît ruena. Ey ra weştêne miletî bindestî qarşî Amerîka, emperyalîzm û çîyê de bin ra destek bidi ci. Eger merdim bonê Mahabad û Azerbaycanî Cumhuriyetî nînin de na polîtîka zeîf a, feqet tabî ton komîseron Sovyetî de, ey mintiqeyê Kurdistan, Komarê Kurdistanî Cumhuriyetî de xebat kenî, eynî de merdim vêneno îdeolojîk vateyînî, in çî wina yenê estî. Ama ez derg nêkerî, esasen Sovyet weştîyene hududê xo yê başûrî biger benî emnîyetî û binatê xo Amerîka û bloka Rojava de yo çî virazîyo, yo emnîyet, yo tampon mintiqa virazîyo. Û ey ra heta ge peynîyê şerî o vengê ra firsat da Kurda û Azerîye nê bikirî. Û Kurdî seba, Sovyetî seba ke nêweşkîyene Kurdistan de yo dewleta xo ser ya zî yo statu virazîyo, çî ra eşkera ben, tom dokumentasyon ma destî îstê. Sege tu va Cafer Bakirov çend munasebetona nêya vono. Wexto heyetî çî şino, Kurdan şino Tebrîz û Baku, uca de zuar dono ci, Bakirov îstede von îlla şima xwu bi Azerbaycan ra bîrên girêdayîşî, rar û raşt ino û semîd emnîyet şima zî ino, siba bîr şart û merc hazir bî, eger şima waştî, torî Îraq ya, tabî Îraqî şart non ver, şima belkî bibsê yo war yo statü, nêvono dewleta xwu ser o zî. Û mesela qarşî JÎKAFî zaf çî reaksîyonî esto. Von JKAFî Îraqî de bi çî de, hêvî, hêva de pey esto û eya zî bi destî Îngilîzona oma yena hîmaye kerdişî û heta bi hêrsa heyet ra vono, yanî vono şima şinî ino name bedelninî. Ini Cafer Bakirov, serokvezîr, çi, serok cumhuriyetî Azerbaycan bi û endamî Komîte Merkezî ê Partîya Sosyalîsta Yewbîyayê Sovyet, yanî SSCB bi û polîtîkayê Sovyet ê mintiqa destê yî de bî. Ê Azerî û ê Kirdo zî destê yî de bî. Mesela Bakirov, Cafer Bakirov, tenya qarşî çîz nîyo, yanî JKAF nîyo, qarşî Barzanî, Mala Mustafa Barzanî zî zaf eşkera war yo çîyo helwest o, von, nê Barzanî zî von ajanî Îngilîzin o, o nêwazeno. Yanî uca de xaye Kirdonê Îraq û Îran cêra biqerefno û semedo Kirdo Rojhilatî biyar a noqta gi yî wazenî û bi Cumhuriyetê Azerbaycana girîye bido, çê bahane ona yenê vatîyenê. Xora no merdimi, Cafer Bakirovi, badî ci gi, yanî Stalînîst bi, badî ci gi polîtîkayê Stalîn ra fek vera da, 1956 de torî vezîrî zerrî ê Sovyetî ta ome îdamkerdiş semedî îxanetîya. Belkî mi derg kerde. Yanî belê eger zaf muhîm, tuay muhîm çin o, ma dewam kenî, bi tek tayî va. Yanî yew di noqta ez wazena biyarî ziwan. Mesela ma tabî ta nikonî meselanê îdeolojî. La o wa seke tu va Sovyet waştên dewletanê ku kolonî, nîv kolonî, uca de ne partî, Komünîst Partî Çînî, Partî Demokrat girseyî werî bêrî awankerdiş. Yanî polîtîkayî wina bi. Yanî o pero bîn ra ma zanî ku yo tezê Lenîn esta, bi tirkî vûn kapitalist olmayan yoldan gelişme teorisi. Yanî rîye ku ne kapîtalîst o, bi no rîye averşîyayîş. Yanî gorê nê tezanî Sovyet gerek raşta dewletanê, welatanê kolonî de Partî Demokratê Girseyî destek kerdêne. Mesela Bakirov û Berîya, yanî ma pîyer zanî ku wextgo Barzanî şi Sovyet 12 serr mend, Berîya û Bakirov, yanî çi destê înan ra ame, o hend zulm kerd Barzanî. Cafer Bakirov tarîx de yo sey duşmenê kurdan yeno naskerdis, ma nayê zî bizanê yanî. Belê, kek Seîd, yanî bi heme şartan û şartan ku yanî Sovyet jî niwastên yo kurd dewlet bibî û Îngilîztere jî niwaştenê, Amerîka xwu, yanî zaf polîtîkayê xwu ya nêbî. Ancî kurdan yo komar îlan kerd û 11 aşmî de zaf karî baş kerdî. Yanî ez zana no derheq de xebatê de esta. Ti eşkenî bi kilmkî behsê karanî hêna zaf entelektuelî yê komara Mahabat bikirê. Nê 11 aşm de çi ame kerdiş? O îta de, verî ke ez xo vîra bikerî, zaf komentar estî, şirove estî. Ez heme embazan rê silav kena, heme embazan rê spas kena ku o ma temaşe kenî û bi şirovanê xo destek danî ma. Kerem ke kek Seîd. Bêguman, yanî verê ke ez behsa xebatê mîyanê Komarê Kurdistanî bika, wazena bi di cumleyan behsa vateyê ke kek Selîm kerd, ez ek dewamê ay ez vaja. Rûsya ma şênê vajê Sovyet polîtîka ey 1920 ra pey ew polîtîka çepgireya ke mafê çarenûseya miletandê bindest pawitêne, ay prensîbî, ay prensîbana dûr kot. Hereketê Qoçgirî zî, hereketê 25î zî, Agirî de zî, Dêrsim de jî û Mihabad zî polîtîka ke Sovyet, dewleta Sovyetî da bi xo ver, polîtîka berjewendî dewleta netewa Sovyetî bî. Dewleta Sovyetî bî. Yanî polîtîka çepgireya ke esas û prensîbê mafê çarenûsîya miletandê bindestan ser omeybî awankerdiş, ay polîtîka nêbî, ay polîtîka ra fek vera dabi. No çerçeve de polîtîka Sovyetî vera Komara Kurdistan zî gerek kê winî veynê. Cenabê to zî bas kerd, Stalîn bi xwu name ray keno, Kurdana û Azerbaycanî ra, Pîşewerî ra jî vano ki, vano eyro roj şertê 1905 û 1907ê Sovyetî çinî ke krîzê konasanî çinî ku ma ay krîz bikê esas û bingehê şoreşi, dewrimî, yanî şoreşi. Vano nika ewca de emperyalîstî amey, emperyalîstî wazenê ewca de hukm bikê, ewca de Îran parçe bikerê. Çîyo ku ma bikê, lazim o ma paştî bidê qawamê û Îran de demokrasî bêro viraştiş. Enî pêro yew qilif viraştişê na polîtîka yo. Ay zî nawneno ke polîtîka Sovyetî derheqê netewandê bindestan, miletandê bindestan polîtîka çepgirê ra dûr kewta, bîya polîtîka xaricîya dewleta Sovyetî. Nay ra pey, eger ma agêrê persê to ser, ez şêna winî vaja. Belê, Komara Kurdistanê yew aşmo nizdî 10 rojî heyatê ay dewam kerd. Feqet çi beno wa bibo, yanî 11 aşm û 10 rojî bo jî, hîna kemî an jî hîna vêşî bo. Tarîxê nizdîyê Kurdan de, tarîxê nizdîyê Kurdan de raya vernî bî mileta Kurda bi îradeyê xwu yew komar îlan kerd. Bi îradeyê netewa Kurd yew komar îlan kerd. Û ina komare 11 aşmî û 10 rojan mîyan de zaf karî kerdî. Ay dilnexwaz û xêrnexwazê Kurdanê ke vanê Kurdî niştê xwu rayî ra berê, aslında pratîkê Komara Kurdistanê, firêzeyê Komara Kurdistanê ma dano nîşankerdiş ke Kurdan û 11 aşma mîyan de zaf çî kerdo. Ma wextî nêbonîn. Ay ke vajê 11 aşmî dewam ke biwazê îradeyê koma îlankerdişê Komara Kurdistanî wirdî nîşan bidê, bêqîmet nîşan bidê, inî ne Kurdî ne zî dostê Kurdan ê. Çi beno wa bibo. Komuna Parîsî, Komuna Parîsî hîrê aşmî dewam kerd. Hîrê aşmî dewam kerd. Ama lîteraturê çepgirey de Komuna Parîsî heze hîmê esasî yê fikrê çepgirey û pratîkê ey yeno qebulkerdiş. Hîrê aşmî. Komara Kurdistan 11 aşmî dewam kerd. Seba netewa Kurd, mileta Kurd ku miletêka bindest a, koma îlankerdişê Komara Kurdistanî zaf muhîm o. Gerek nê ser o xebatî zaf vêşî bêrê kerdiş û serey ma de ina mesela zelal bo, ma raşteya ina mesela bizanê. Çunkî eyro ra pey zî Kurdî gamê ke fînê, xebata ke bikê, Komara Kurdistanî vejyena vera ma, pratîkê tarîxê ma de, sîyasetê Komara Kurdistanî ma pêrinê beno heze yew qiyas. Eger inê qiyasê ma xwu vîrî bikê, ay wext ma xeta xwu na sîyasî zî şaş kenê. Na çerçeve de, ma vajên 11 aşman de çi bi, ez wazena tenê hetê komelî, yanî civakî, cemîyetî, û hetê perwerdeyî ra, talîm û terbîye, çi bi, çi xebatî bî? Vernî de ez basê hetê medya, komelî, çapemenî, nuştiş, behsê ey bike. Komar ki îlan bî, eynî roj, eynî wext ziwanê kurdî sey ziwanê fermî yê komar ame îlankerdiş û qerar gêrîya. Ey ra pey wendena bi ziwanê kurdî bî mecbûrî. Bî mecbûrî. Na çerçeve de mektebî virazîyay, rojname û kovarî amey vetiş, rêxistinê ciwanan virazîyay, ma vajî cemîyetê ciwanan virazîyay, cemîyetê cenîyan virazîyay û xebatê înan bî. Yew radyo bi nameyê Kurdîstanî amey viraştiş, sînema Kurdîstanî amey viraştiş, tîyatro amey nawitiş û xebatê winasarênî bî. Eger ma hetê çapemenî ra, yanî rojname û kovarê ke wextê Komarê Kurdîstanî de vejîyay, çîyê çinî ma aynana dest bide ke vernî de Çapxaneyê Kurdîstanî gerek ke biumarê vajî. Çapxaneyê Kurdîstanî makîna nî çapxaneyê Azerbaycan ra gêrîyaya û nizdî 22 aşmî verê îlankerdişî komarî malzemeyê Çapxaneyê Kurdîstanî amo û bi nameyê Çapxaneyê Kurdîstanî çapxaneyêk viraşto. Inî çapxane de çi çap bîyo? Kovar û rojnameyê Komarê Kurdîstanî, materyalê Komara Kurdîstanî, yanî hukûmetî, materyalê Partî Demokratî Kurdîstan, materyalê, ma vajê, heme bêj çapemenî, kitab û ewraqê ku îcab kerdê. Kitabê dersî çap bî, kitabê ma vajê şairê sey Hêmin û Hêminî înan çap bî, Hêmin û Hejarî çap bî, kitabê dersan çap bî. Komara, Çapxana Kurdîstanî bi eynî name organê Cumhuriyet, organê Komara Kurdîstanî, yanî Cumhuriyetê Kurdîstanî ke bi namê Kurdîstan çap bînî, rojnameya bi namê Kurdîstanî vejena. Hewte de hîrê ray rojnama Kurdîstanî çap bînî. Mi dest de hûmara peyêne 96 a, labelê behsa 104, 105 hûmaranê rojnama Kurdîstanî beno. Rojnama Kurdîstanî de çi çap bîyo? Biryarê kabîna Cumhuriyetê Kurdîstanî vila bî. Ma vajê meqaleyê cûr bi cûrî vila bî, çeşît bi çeşîtî vila bî. Tarîxî ser o nusîyayo, ziwanî ser o nusîyayo, bi taybetî rêze nuştey derg estî. Yanî 10 beşî, 20 beş, 25 beş rêze nuştey derg estî. Înan a yew tarîxê Kurdîstanî esto ke 27 beşî yo. Sere ra heta 1920 tarîxê Kurdîstanî nusîyayo. Ya didine Saîd, nuştox bellî yo an na, kek Saîd? Nuştox bellî nîyo ay de. Ay de nuştox bellî nîyo. Tira pey hereketê Agirî, serewedernayîşê Agirî ser o nizdî 20 beşî nuşte amo vilakerdiş. Hetê edebî ra şîîrî amey vilakerdiş. Çîrokê bîyanî zî, çîrokê bîyanî ke amey açarnayîş seba ziwanê kurdî, ay çîrokî zî amey vilakerdiş. Ma eşkenê vajê ke mîyanê rûpelanê Rojnameyê Kurdistanî de çi qewimîyayo, kam ca de ma vajê, cenabê to zî behs ke, ala Kurdistanî, ma vajî cejna ala, hildana ala Kurdistanî, yanî cejna berzkerdişî, roşanê berzkerdişî bayraqa Kurdistanî, bi ayo sernuşte her mintiqa ke bayraqa Kurdistanî berz bîya, bi turen û bi kutlewî ewca de qisey bî, bas bîyo, şarê giragirê ay mintiqa, rewşenbîrê kurdan ê ay mintiqa û ê heyetê hikûmetî pêro têmîyan de qisey kerdî û inî vateyê qisekerdişê înan pêro rojname de amey vilakerdiş. Rojnameyê Kurdistanî ra pey bi namey Hewarî Niştiman, yanî Niştiman wextê Komela Jiyaneweyê Kurdistan de xwu ra vejîyayne. Îlankerdişî komarî ra pey Niştiman bî Hewarî Niştiman. Yewna kovar bi namê Hewarî Niştiman vejîyayne. Ay kovar panc umarê ay mi dî. Hewarî Niştiman ra pey bi namey Zanist aşmi de ray yew kovare vejîyayne. Yanî zanist, ilmî, bilimsel, zanayene ser o yew kovare vejîyena. Kovara Zanist ra pey Awatî, bi namey Awatî yew kovare vejîyayne. Awatî ra teber organê Cemîyetê Ciwananê Kurdistanî bi namey Ciwan yew kovare çap bîne. Seba qicekanê kurdan kovara Gir û Galî Mindala ameynî çapkerdiş. Inî pêro çapxaneyê Kurdistanî de çap bînî. Baş o, xebat tenê ay bî? Ney. Xebatê kulturî ay tena nêbî. Ay ra teber Kitabxaneyê Kurdistanî amebi viraştiş. Ma zanê ke Qazî Mihemed bi xwu merdimêdo, şexsîyetêko zaf wendêne. Û çend ziwanî, cenabê to behs ke, çend ziwanî zanayne. Kutubxaneyê ey şexsî bi xwu zî zaf dewlemend bi. Û ey het waştêne yew kutubxaneyê netewî wextê Komarê Kurdistanî de virazîyo. Ina noqta de kitabxanî ser o ez yew anekdotê Mîna Xanima cenîya Qazî Mihemedî ey tîya de vaja, bawer kena o do baş bo. Mîna Xanim vana, komar ke xirab bi, xirabe ke vila bi û qazî în ke ame îdam kerdiş, ay ra pey zaf rojî, ma vajê zaf ray, polîs û esker û îstixbaratê Îranî tim û vistê keydê ma ser. Yanî ma tim bin kontrolê înan bî, vistê keydê ma ser, kes anaynî. Vano rojî mesûlê îstixbaratê Mehabatî ame key ma, ancîna vist key ser kontrol kenê. Şî odeyê Qazî Mihemedî kitabê ey ra oynîya. Vano kitabana oynîya, bi çend zonan kitabî estî. Vano agîra embazandê xwu ra va bonînê, temaşe bikê. Inî camêrdî demek serokkomarey heq kerda, layiqê serokkomarey bîyo. Inî kitabê ke etîya de estî, key baqanandê ma de inî kitabî estî gelo? Yanî dijmenê to vano, serokê îstixbarat. Baqanê ma sey inî Qazî Mihemedî nêwendo. Key înan de hindi çimey çinî, hindi kitabê cûr bi cûrî, çeşît bi çeşîdî çinî. Na çerçeve de Qazî, Komara Kurdistanî waştî yew kutubxaneyo netewî viraşto. Kutubxaneyê ra teber radyo amey ronayîş. Radyoya Vengê Kurdistanî. Na radyo de wexto ke veng û bas vila bînê, radyo bi na qisa abînê. Vatê nika Kurdistan qisey keno. Bi na qisa abînê. Radyo zî xeber û faalîyetê Cumhurîyetê Kurdistanî çi bî ay vila kerdinê. Viraştişê radyo zî yew gama girîng bî. Ay ra teber sînema Kurdistanî ameybî viraştiş. Na sînema gelirê ay, ma vajî mahsulatê sînema reyde qiçekê bêwayîrî û feqîrî ameynê wendiş. Daynê wendiş. Gelirdê na sînema reyde. Û se xebatê kulturî yew zî tîyatro bi. Gruba tîyatro viraştbî. Ina grub wextê komele, yanî JEKAF de virazîyaybî. Na gruba Dayika Niştiman tîyatroyêk amade kerdbi. No tîyatro her mintiqa Kurdistanî de nawitinê û gelirê nê tîyatroyî zî rayna seba mekteba û seba gedey ke bêwayîrî, gedey feqîra seba wendişî înan xarc kerdinê. Belê. Ena teber yewna nuqta girîngi rêxistinbîyayîşê cenîyan bi. No çerçeve de Yewbîyayena Cinîyanê Kurdistanî bi serokatîya Mîna Xanima cenîya Qazî Mihemedî ameybî viraştiş. Mîna Xanim yew kampanya dana dest bidekerdiş. Na kampanya de cenîyanê Kurdan taybetî zî, xusûsen jî cenî, ma vajî key û aîleyê giragirê ke bîyayê îna esto. Mîyanê înan de yew kampanya daybî dest bidekerdiş. Her kes altûnanê xwu, zerrinanê xwu bexşê nê rêxistina Yewbîyayena Cenîyanê Kurdistanî biko. Î zî seba wenden û averberdişê xebata cenîyanê Kurdistanî mîyanê toplumî de, mîyanê cemaatî de û komarî de xarc bikî. Na zî yew gama girîng bi. Inê het Yewbîyayena Ciwananê Kurdistanî virazîyaybî. Seke ma bas ke bi nameyê Ciwan yew kovara înan bînî. Ay kovare xîtabê ciwanan kerdî seba rêxistinkerdişê ciwanan. Nî inîn xebatan mîyan de hetê kulturî ra ma şênê vajî ke heta ke Komara Kurdistanî îlan bî, mintiqa Kurdistanê Rojhelatî de mekteb çinî bi. Mekteb çinî bi. Komara Kurdistanî bi nameyê Kurdistanî, Gelawêj û nameyê cîya cîya mektebî viraştî seba keyna, cenîya û seba lajan. Inî mektebî sebebo ke bînayîn tayn bî, kemî bî, şew û roj perwerde dayne, perwerde kerdêne, şew û roj bi kurdî perwerde kerdê û Yekîtîya Yewbîyayena Cenîyanê Kurdistanî cenî û keyney kurdan teşwîq kerdê ke şorê nê mekteban de biwanê û na mekteban de bi ziwanê xwu bimusê, biwanê. Na çerçeva de zî xebatê zaf muhîmî bî. Gorey vatişê Qedrî Cemîl Paşa ke ay wext namey Heyetê Xoybûnî zîyaret, Komara Kurdistanî, Cumhuriyetê Kurdistanî zîyaret kerdbi. O vano ez tena Mahabad de, vano nizdî 1000 heb telebe bînê. Ê wexto ke Qedrî Cemîl Paşa zî şono, ey benê yew mekteb, ay mekteb de telebey bi sirûdê netewî û bi helbestê kurdî Qedrî Cemîl Paşa zî pêşwazî kenê. O zî perseno, vono etya de çiqas telebe estî? Vonê tena etya de 1000 telebe esto. Yanî heta ay wext Kurdistan de mekteb çinê bi. Zaf zaf, qismê zaf vêşî şarê kurdan wende nêbi. Çi rê wende nêbi? Mektebî çinî bî û sazî perwerdeyî çinî bî. Inî xebatî pêro ma şênê vajê ke wextê Cumhuriyetê Kurdistanî de bî û sobî projeyê ke bêrê tetbîqkerdiş, ay projeyî zî bînê, labelê wexto 11 aşmî dewam ke, xebatê ke xwu vernaybî, ma şênê vajê ke gamê zaf muhîmî ameyê eştiş û xebatê zaf muhîmî dest bide kerdbi. Eger Cumhuriyetê Kurdistanî 11 aşmî nê, 3 serrî dewam bikerdêne, ez vana qey bi ino halê xwu o do Îranî ra zaf aver bibînê. Senî ke eyro Başûrê Kurdistanî Iraqî ra, Iraqê Erebana averêr o, Erebî wazenê Kurdistan xwu rê wek sey nimûne gênê, qebûl kenê. Ay wext zî Farisê ke ameynê zîyaret kerdê Kurdistan, xwezîya xwu bi Kurdistanî erdêne. Xwezîya xwu rewşa ay wextê Cumhuriyetê Kurdistanî erdê. Yanî, ma wext bibo kêşenî, nînan pêrin akê û behs bikîn. Zaf, zaf, zaf spas kena semêd agahdarî. Helbet, yanî 11 aşt bi raştî zaf, zaf çî muhîm amê kerdin. Yanî paradîgmaya awankerdişî netewe îta de zî yanî cayê xwu giroto. Yanî ma, wexto ma biewnî dinya ra heme netew wina awan bî. Heme netew dewlet wina awan bî. Yanî na o qede ayseno ke îdarekerdoxanê Cumhuriyet û Qadî Muhammed tarîx dinya û dinya zaf hol nas kerdêne. Çîyo zaf muhîm zî est ko namê her çî heme heme Kurdistan o. Yanî no zaf muhîm o. Heme heme namê rojname, rojnameyê Kurdistan o, kovaran Kurdistan o, tîyatro Kurdistan o, Weko ma zanî ew Dayika Niştîman de yew cinî estî ra çar heb lajê wazenî cinî bixelisnî, yanî no zî, yanî çarparçebîyayîşê Kurdistan ano ziwan, nîşan dano temaşakerdoxan. Kek Selîm, ez wazena ti çi serê vindirê? Yanî mehnayê Mahabad, Komara Kurdistan, semedê Kurdan, semedê netewe bîyayîşê Kurdan, semedê tarîhê çi yo? Karê dîplomasî bî, yanî no 11 aşt de kam dewletana na alaqa bî, karê dîplomasî bîn, mîyanî Kurdan de çi alaqa bî, bi parçeyanê bînan de, bi rêxistinanê parçeyanê bînan de çi alaqa amê girêdayîş? O taybetî, yanî not bikir, xo vîra mekir, rolê Barzanî, Barzanîyan çi yo? Yanî Barzanî, ma zanî Başûr ra şî uca û kotî xizmetî Cumhurîyet. Tabî ez niwazena polemîk bikirî ama tayê Kurd ewro zî vanî ki ma şinî Başûrê Kurdistan cayê ma û ma şinî uca kes nişkeno ma ra tuway vaco. Barzanî zî şîyo Mahabad. Yanî binatê Barzanî o tawra êrîn de, yanî merdim eşkeno muqayese bikiro. Kerem ke. Teşekkür ken, Seyîd Xanî. Ya tabî, manê Komarî Kurdistanî tarîxê Kirdon de zaf muhîm o. Yanî eger ma bonî tarîxê neteweperwerîya Kurdon, tonî dem dewran îstî. Yanî seserê, destpêk seserê 19in ra heya seserê 20ine tan hereket bî. Yanî hereket ma vacî bin îdarê serek eşîro, mîran Kurda, şêxan Kurdan de bî. Yanî hereket, hereketê millî, yanî Bedirxanîyan ra bigêr, Şêx Seîdî û Dêrsimî, nê hereket millî sîya û tanî rengê bînî tede îstî ama Mahabad reya verîyena ge bi yo programo sîyasî ku eşkera wazeno vajî ez wazen bibî warî yo statuyî. No statu dewleta xwu ser ra biger, yanî komaro xwu ser ra biger, bağımsız ra biger, heta otonomî ya dî xudmuxtarî, çi derece ben wa biba, ama yo statu eşto û yo programîn esto û reya virîyena yo partîya ge JKF û cuwa pê Partî Demokrat Kurdistanî, nîn serektîya ne hereket kerda. Yanî modern mana de yo hereketo modern o. Tarîxê neteweperwerîya Kurdan de ey ra yo kerraya koşî ya, yanî kerraya bingeyîn a û Kurdan bi Cumhurîyetî Kurdistanî, Komara Kurdistanî, ne tenê Kurdistanî Rojhilatî de, çar parçeyên Kurdistanî de bî warî yo nasname, yanî warî yo kîmlîgî, yo ma nasnameyo millî, yanî hereketon bî Kurdon ê millîyon ra yo tek hereket, hendê hereketî Komarê Kurdistanî ê Mahabatî parçon bînon de tesîr xwu niverdo. Neslon, neslê ge binate ra vîyert ser o tesîr nikerdo. Yanî nesil ma wexto ma onî nesil xwu ra daxî, wexto ma dest pê kerde û Mahabat ma kefş kerd û wende, reya virîyene William Agleton kitabê yî her kurdî yo wende, bi yo şewq û bi yo heyecan û bi yo hîs û millî û newe ra nasnameyê kîmlîk xwu, xwu bi xwu de, yanî yo tarîfo newe dî. Wina yo tesîrî bi, yanî şexsî yo, çî ra biger, heta seraser welat û milet wina û parçon bîne ra beşdarê tede esta. Yanî belkî ê parçeyê ma Kurdistanê Bakurî ra ma tespît nike heta nika kam beşdar bîyo nêbîyo. Tay nameyê îstê ama merdim niwazen îtya qet'î vaco. Ama ma zanê ke Sûrîye ra, Kurdistanê Rojawan ra, Kurdistanê Başûr ra û kurdonî ê bînûn ra tede beşdarê kerda. Rêxistinê ke bî xaybon, endam û temsîlcîyên beşdar bî. Xora Başûr ra, yanî kadroyê ke bî, ê kadron hem awankerdişî her di organîzasyon, JKF hem Partî Demokratî de, hem awankerdişî Cumhurîyetî Kurdistanê de aktîf ca girot. Nê zî nîşan dano ku Komarî Kurdistanî tarîxa nizdî a sîyasî û netewî a kurdan de bîyo sebebî nasnameyê miletbîyayîşî. Yanî nasnameyê miletbîyayîşî yo cemat, yo xelq, yo gruba cematkî. Vana ke ez yo milet a, xwu ser o yo milet a. Enê mesaj eşkera yê, zaf eşkera yê Komarê Kurdistanî de. Yanî ma û Îran, miletê Îranî, persî ma yo milet nî, ma xwu ser o yo milet î. Û ma wazên qedir xwu tayîn bikirî. Û çîyo teqabulê nêken, çi statuyo bi, çi talebê îstî, teqabulê enê tarîfî kinî pîyer tede îstî. Ey ra yanî wexto merdim bonyo Komarê Kurdistan ra, hem di warê awankerdişî de, hem warê dîplomasî xo de, warê çî xo de, warê in mesajon bî. Dîplomasî tu pers kerde. Tabî dîplomasî o wext dîrek bi Sovyet ra eleqeyîn bi. Û bin ra bi Amerîka ra, konsolosê Amerîka û temsîlkarê Amerîka û kampanyayê Amerîkayî di Îranî de bî û Îraqî de, enîne temas bind waştîyenê rûnî. Bîlhasa wexto ke Bellu Begî Kurdî û Komarê Mihabatî bêwar mendo, Sovyetî zî paştê xwu, paşt cinîye dûna. O wext gêrê reyna yona alternatîf, yona çare vênî, waşto ke bi Îngilîzan ra, bi Amerîkanû ra dîplomasî rûna, ma maalesef ser nikotî. Pero bîna, tabî entelijensîya kurda dinya de end quwet nîbî. Û çî kurdûn dinya de dîplomasî kurdûn sey Ewropa, welatonê Ewropa, sey cêwon de bînon de çinî. No war de ma dest zaf çî çinî, tenya belge, dokumentasyonî, arşîvanî ê dewletû, bîlhasa ê Îngilîzû, ê Rûsû, ê Amerîkanî. Û bi taybet zî ê Îngilîzû, Rûsûn de tayên çî îstê, newe newe hêvîcîn teber ke dîplomasî, sinî kurdûn dîplomasî kerdo. Na mana de dîplomasîyo kurdû merdim eşkeno vajo, dîplomasîyo ke bi şexsîyet bîyo. Yanî belkî yo sebeb zî ew o ku Cumhurîyetê Kurdistanî, Komarê Kurdistanî bîyewar menda. Yanî wexto sey heyetî şinî Tebrîz û şinî Baku û bi temsîlkaranê Sovyet ra roşinî, heme teklîf yîni, çîyê yîni ke eşkera warê çî yê. Mesela yo girong, wexto yew bîni vênenî, zaf temsîlkarî Sovyetî û Azerîyo zor donî heyet kurdanê ke wa qebul bikirî ki bi Azerbaycan ra bîr girêdayîşî. No yewbîn vênayîş de Qazî Muhammed, serek, îhtîyatî hereket kena, ama heyet de merdimî bînî vanî ma miletê Rûsî yo mileta averşaye, yanî medenî vênenî. Eger ma yo ci ra bîr girêdayîşî, ma wazinî xwu, eyg ma û verî, ma ra Hinîya medenî û heq kerdo, ma xo uca ra girêdû. Nêgî ma, eyê ke ma ra pêmendê ma xo eyn ra girê bide. Eger şima ney zor bidî ma, bidî ma qebulkerdiş, o wext ma şinî bi Tehran ra roşinî, yinî pîyê ma rê hinîya raşt o, hinîya yo tercîh. Yanî eger ez xelet nêbo, o wext wazên pa azarîyena wertax yo yasa virazî, yanî pa Îrana Kurd qebul nîkenî, çimkî yasayê Îran de jî azarîyan de heqê cînan ê raydayîş çin o, Kurd nayê niwazenî, yanî wazenî cinî ray zî bidî. Yanî yo çîko bîn ke ez wazena vac, o qede ku ma vînenî, yanî qet Ewropa de, dinya de yo lobî Kurdan çin o o wext mixabin, çi gune. Ê mi va şart û mercê dinya ê wextî de Kirdî tebir hudud xwu de, yanî yî bi xwu çinî, ama dost Kirdon zî hend çinî, yanî a raştê merdim vaco en zaf wexto konferansî Parîsî beno, 1920 de meselê Osmanîyon de kî Osmanî sê merdimo neweş îlan kerda Ewropa, hesab Ewropîyon tede esto, sê Şerîf Paşa û tanîn ci rê rar akîn vernîn ama meselê mehabatî de nîn hesab kesî ya. Yanî Ewropa de zî nîn hesab kesî ya. Kes warz wi namê Kurdon ser o yo dîplomasî bikir, Ewropa de zî merdim raşt nîn yanî. Ez bi xwu dokumantasyon de raşt noma. Ma bîyerê persê to bînî ki rolî Barzanî, rehmetî Mala Mustafa Barzanî ya zî Barzanîyan çi yo? A raştê merdim nişkeno Komarî Mehabatî û hereketo gi Kurdistanî Başûrî de, Îraq de bi, ji Ebdulselam Barzanî û Şêx Ehmed Barzanî û ê rêxistinî û komelê gi avon bî Îraq de û şerî yên hem qarşî rejîm Îraq û inî ra ciya merdim nişken bifikirîyo. Yanî benatê di parçon de, hetê tarîxa sîyasî de zaf nizdî û dîrek yo temas esto. Ey ra tenya sê şexis rol Barzanî û eşîrê yî nê di parçon de. Na, no çerçeve de bûnî tira. Û bi taybet Mustafa Barzanî û merdim xwu bi zanaya warzin Îraq ra şin uca. Çunke tarîxê Kurdistan de ma vînî dem dem yo parçe bîyo merkez hereket Kurdon ra. 1929 ra heta 40 ge ge vindert û ge ge reyna dest pê kerd û hereket Başûrê Kurdistan Îraq de esto û bîyo yo merkez. Ma vacî yo deme Bakur de meselê Şêx Seîd Efendî û Dêrsim de, Avrê de, Koçgirî de bîyo merkezî. De awankerdişî Komarî Kurdistanî Mehabat de zî o wext Rojhilat bîyo merkezî. Ey ra eger yo ca de yo vengê virazîya, Kurdon ci ra îstîfade kerdo, parçon bîno ra kadro şî. Yanî wexto Barzanî şî uca, bi yo rol û yo mîsyona şî, bi kadroyê xo ya şî. Mesela mîyonînê de subay eskerî Îraq ra îstî, war tecrubeyî, sê Mustafa Xoşnav û Mîrhac û ey hem awankerdişî her di rêxistino, JKF û partî de hem cumhurîyetî de aktîf rol yin esto. Û paraznayîşî, pawitişî cumhurîyetî de, awankerdişî ordî peşmergon de rol Barzanî yo rolo sereke o, rol Barzanî yo rolo sereke o. Û eyî ki vanî, yanî heq ma esto, ma şêrê her parçe de xwu rêxistin bike û uca de şerê xwu bide û tede bimanê. Û Barzanî mîsal donî, nê merdim tabî yo manîpulasyon kenî. Barzanî wexto şi torê merdimon xwu a şi Rojhilat, niva ez yenê te rêxistinê xwu, partîyê xwu awan keno û ez sê Kurdî Başûrî no parçe de wazenê şer bikirî, bibî warê desthilatî tîya de, no xayeya, no mîsyona nişi. Barzanî û merdimî ke torîya şî, va ma omeya şima rê yardim bik. Ma ûmê hetkarî bik. Ma ûmê îtya çi ma dest ra yeno, ma wazenê benî emrê Xazî Muhammed û îdarê Komarî Kurdistanê de ma inîno bike û wina kerdîn. Yanî yê şî kot bin xizmet ucê û qet duştî qarşî desthilatdarîya partî ya jî Komarê Kurdistanî ya jî Serek Xazî Muhammedî ya jî hikûmetî, heta nika ma yo ca de raşt nûmegî, yo çîyo gi negatîf, yo çîyo xirab, yo çîyo gi yînî asteng, engel vec kerd çin yo. Yanî ma reşnîn, tira ma nê tarîxçî pêrinî zî pozîtîf yo rol, yo mîsyon donî Barzanî û Kurdonî Başûrî. Ey ra yanî no wexto no manîpulasyon beno, ma zonî ki kasitlî yo, yo manîpulasyon o û tu heqî yona partî, yona parçe ra şero, parço bîne de desthilatdarê, otorîtê partî û eger hikûmet bo, eger sê çî qebul nikiro, raşt nîyo, ene negatîf yo durum o. Belê. Ya çigo zaf, çigo wazen vac est, kilmkî? Wellahî çok ez vacî, yanî be kilmî ona o, feqet noqta peyenê ez vacî, yanî alaqeyê ku Komarî Mehabatî mîyonî Kurdon de virêşto, ê mesajî e wextî de îro zî dewam kenî. Yanî tanî tecrube eger merdim tira veco, yanî munasebet binatê parçonî çer Kurdistanî de û binatê rêxistin partîyonî çer parçon Kurdistanî de alaqe, dayîş girotiş û ma vajî hevkarîkerdiş, paştî yo bîndayîş sinî bibo, ser çi esasî bo, no war de zî, yanî çîyo netîceyê ma tira vece, alaqeyê Komarî Mehabatî û parçon bînon de xeylek danê verî îstî û merdim eşken nê netîcon, nê tecrubon tira veco. Zaf, zaf, zaf spas, ma ke vîyerenê temaya bîn. Belê çiko, yanî muhîm, yanî Barzanî û embazanê ey meşrutîyetê hukûmetê Kurdistan qebul kerdo. No zaf muhîm o. Yanî o hukûmat sey meşru qebul kerdo û mudahaleyê karê, kar û barê înan nêkerdo û teslîmî, xwu teslîmî hukûmatî kerdo. Yanî zaf eşkera Qadî Muhammed ra vato, ti çi wezîfe bidî ma, ma hazirî no wezîfe bîyarim ca. Yanî wextiko xwu teslîm wezîfe ca mîyarî zî mudahaleyê meşrutîyetî uca nêkerdo. No rid ra zê prensîp, yanî wextiko yo ca Kurd bî war hukum yo parçeyê Kurdistan de, Kurd bî war hukum, gereka hemû Kurdî dinya meşrutîyetî ucay, hukmî ucay, desthilatdarî ucay qebul bikerê. No zaf muhîm yo çîyo gurê mi. Belê, ma destpêk de jî vatibi, Sovyet Îran ra xwu tepîya ont û verê Cumhurîyetê Azerbaycan ame rijnayîş, Îran bi eskerê xwu, bi leşkerê xwu şi Cumhurîyetê Azerbaycan ser. Tabî Azerîyan qet xo ver nida, teslîm bî. Cumhurîyet ame rijnayîş, Kurdistan mend. Û ordî Îran, leşkerî Îran amê Kurdistan ser o zî. Seke ma zanê verî Qadî Muhammed û hukmat, yanî qerar giroti ku xo ver bidî, la cuwa pey hêna amê pîyehet, qerar giroti ku, yanî xo ver mêdî, pîya bîyerî Îrana. An zî Qadî Muhammed şîyo yo generalî Îran Humayun ra de qisê kerdo. Û cuwa pê bê xoverdayîş leşkerê Îran kewto Mehabat. Tabî nayê ser zaf spekulasyon estî, tay ne xêrxwazî Kurd, tay kî, yanî, ma vac xêrî Kurdan niwazenî, vanî Qadî Muhammed teslîmiyetçî yo. Heta vanî bi namê, bi rayî birayê xwu Sedrî Qazî hukmat Îrana amo pîye û teslîm bîyo. Hukma Îran vato ma to dar nikenî, teslîm bi, teslîm bîyo. Tayê zî vanî ku şart û mercî xoverdayîş yanî çinê bî. Mecbur, sebeb ku qatlîam nebo, o bi xwu vano, mehkema de zî vano. O sebebê ku Mustafa Barzanî ra zî vano. Sebebê ku qatlîam nebo, ez mesulê no kar a. Sebebê ku yanî şarî mi zerar mevîno, Kurdistan mêro xirabkerdiş, ma xo ver, la cuwa pey ancî zî qatlîam zî bîyo, Kurdistan zî amo xirakerdiş û ame îdamkerdiş. Niha kek Seîd berê, ti se vanî no derheq de, vajê ma yenî kek Selîm. Belê. Bêguman tena seba kurdanê dinya de zaf meseleyê tarîxî û sîyasî wina sarênî estî ke ay hengame de helwestê to, rewşa to çi ya, ti a bi gore tewrê xwu nîşan danê. Nika Qazî Mihemed reîsê Cumhurê Kurdistanî bi. Rewşa Kurdistanî bêguman Qazî Mihemed baş zanaynî. Ay wext cemaatê Rojhelatê Kurdistanî ma wexto ku bala xwu danê, zafê ey hema sîstemê eşîrtî ser o bi. Şarê ma nezan bi, fikrê netewî Rojhelatê Kurdistanî de zayîf bi. Sey parçeyanê bînan zî ewca de zî zayîf bi. Yanî Kek Seîd, îta wazena yew çî vacî. Yanî di keyeyê gird estî Mahabad de, nameyê nika nîno mi vîr, la di keyeyê gird dewletî, înan çirrey zî destek nêdawo Qadî Muhammed û partî. La tabî eşîra Mengûr mesela, destek dawo, cuwa pey destek xo anto. Belê. O inî eşîretê ke ma vajê komarî mîyan de, Cumhurîyetê Kurdistanî mîyan de Qazî Mihemedî, Pêşewa Qazî Mihemedî reyde asaynî. Ey het bî jî bin de limitikî qorî eşîretê têkilîya în bi şahê Îranî ra dewam kerdê. Mektubî, namey erşawitê û namey şahê Îranî ra girotêne. Qorine seba garantî kerdiş û pêbawerî kerdiş şahê Îranî gedeyê xwu, lajê xwu ray kerdbî şahî het, heze rehîn ke ma to rê day, ma bi to ay. Mesela in rewşa civakî, sosyal ina bî. Rewşa sîyasî de mesela Qazî Mihemed bi keyfê xwu, tenê bi vatedê xwu biryar nêda. Qazî Mihemed çend ray pêser bî. Bi qabîna xwu reyde, bi şarê Mehabatî reyde, heta qorî çimey vanê ke inî pêserbîyayîş de nizdî 2000î merdim beşdar bîyo. Inî beşdarbîyayîş û gengeşîyê ke benê etya de ma xwu vero de şer bikê, nêkê, rewşa şerkerdişê ma çi ya? Bêguman kesê ke vanê lazim o ma şer bikê, Mistefa Barzanî zî mîyan de, bi xwu generalê Komara Kurdistanî yo û yew mewqî jê zaf muhîm o. Mistefa Barzanî ti persê, o wazeno Îranî reyde şer bikê û rayîr nêne ke Îran bikewo Kurdistanî. Eger bêro zî heta peynî şer bikê, ya bimirê yan zî bi ser kewê. Qazî Mihemed zî hem rewşa Rojhelatê Kurdistanî zano, hem pêser benê berdewamî munaqeşeyê ina mesela keno û têkilî zî bi dewletanê bînan a. Mesela bi Îngiltere ra, bi Brîtanya ra, bi Amerîkayê ra, bi Rûsya ra têkilî û gengeşî înan zî estî. Ewnîyeno hetê sîyasî ra dewletê ke mintiqa de estî, xora Rûsya aşma Gulane de peyder pey qewetê xo peyser kaş kerde. Yew zî paştî nêdano înan. Ina çerçova de şar zî meylê şarî ver bi şerkerdişî nîyo. Qazî Mihemed peynîya ina mutala kerdişî de inî biryarî o bi qabîna xo ra gêno. Ne ke şexsê xo tena. Wexto ke qabîna xo ra pawa ino biryar gêno, biryar, yanî Gelo o, ino biryar tetbîq beno? Yanî kêşênê vajê ke eger winî nêbînê, şer bikerdê heta peynî se bi, ma vajê şer bikerdêne qorî çî beylî nîyo. Belkî serkewtê, belkî zî hîna xirab bînê. Labelê gorey rewşa sîyasî û civakîya ay wextî ma xwu çiman vera gênê, ez bi xwu ne, yanî ay meyl de nîya ke ay şertan de serkewtişê înan ez îhtîmal nêdana. Eyro zî eger dinya destê xwu paştîya kurdana kaş ko. Eyro ma vajê Başûrê Kurdistanî. Dinya destê xwu paştîya înana kaş ko, Ereb, Faris, Tirk pêro yew benê, 24 saetî de şênê biqenê. Çunkî dinya eyroyên sîstemê netewe dewletan o. Eger sîstem, ma vaj ino sîstem şer didina nika ina heta aktîf o û temsîlê inî sîstemî kam o? Netewe yewbîyayey, yanî Birleşmiş Milletler vanê. Ey wexto ke ewca de cay statuyê sîyasî seba to nêro qebulkerdiş, bêguman mîyanê inî konseptî de şinasnayîşê to mumkun nîyo. Labelê ti vajê yew mileta bindesta ke şerê xoserbîyayîşî bido, îno berdewamî pawigê qewetê teber bi, ney, nêbeno. Mutleqa tê bi xwu bawer bikî, ti bawerî bi qewetê xwu bikî, ema ino gure tena bi qewetê to zî nêbeno. Eger dinya to qebul nêko, pey to dimi paştî nêdo to, ninga de ser o vindertişê to zehmet o. Nika îro Rojavayê Kurdistanî de Amerîka nêbo sek. Amerîka nêbo sek. Rojava de ma vajê kurdî ewca çiqas şênê xwu vero bidê? Çeka Amerîka, pawitena Amerîka, hukmê Amerîka nêbo. Biney Amerîka sist kerd, Efrîna bigîr heta Kobanî ma zanî mesela se bî. Yanî kurdê war de inî rewşa munaqeşey tarîxî bikê malzemey propaganda îdeolojîk, ino qethen raşt nîyo. Yanî se bînî se nêbînî, inî yew mesela dîrokî ya, fikrê cîya cîya yenê meydan, vajenê mutleqa. Labelê wexto ke to mesela bîyayîş û çinîbîyayîşê xwu meydan de ranaysek, lazim o ti şertê dinya zî weş û baş tehlîl bikê. Mesela, belê, hota wexto ke Barzanî nemir Aşbetal kerd, ey ra persenê rojnamevanê, kadroyê sîyasî, yanî to Aşbetal kerd, to hereket vindarna, ti şî Îran çî rê? Vano peydê ma de tu qewet çinî bi. Yanî têkilî sîyasî estê, Amerîka ra wazeno, Rûsya ra wazeno. Ma zanê ke cewab enî dewletan vazenê. Ama agêreno vano ke, vano qet, vano ino mintiqa de, vano Îran û Iraq pê nêkenê. Yew demeyo zaf kilm de îno rayna pê kewî, ma do rayna vejî meydan. Û ma ewnîyenê ra pey 79 de Îran û Iraq rayna pê kewtî. Bêguman, yanî eyro ma vajê platformê ona sarênan de munaqeşekerdiş muhîm o. Labelê ke gereka xwu nêkê herunda sawcî û hakimî û ke meselanê tarîxî bi awayêko qet'î şirove nêkê, mutala nêkê, tarîx mutlaq yew çî çin o. Ma vajê Barzanî xwu vero da, peynî şi çi, şi Sovyet, 12 serrî ewca de mend, tira pey ame Başûr. Yanî xwu verodayîş bi dîrê awayê. Yanî ti şênî yew hewa mesela bîyayîş û çinîbîyayîşî ti bikî, yew hewa zî xwu pawitiş o. Qazî Muhemmedî, meylê ey, fikrê ey eno bo. Va rojo ke ma Komarê Kurdistanî ewta de îlan kerd, mi soz da şarê Kurdistanî, mi va rojo teng û hera. Ez hîç yew wext şima ca nêverdana û ez nêşona cay ra. Û bi xwu xwu ra vano, xanima ey vana ke, Mîne Xanim, vana Qazî, ti zî Barzanî în reyde şo teber. Wa to tebî şo Îran, îno to bikişê, bixeniqnê. Û rica Barzanî ra zî kena. Vana Qazî ra vajê, îqna bik, wa o zî şima pawa bêro teber. Îran ra vejyo. Qazî Mihemed agêreno cenîda xo ra çi vano? Vano berela, birala, berela, berela. Yanî keynê, hurmetê, embazê. Vano rojo ku ma ino cumhurîyet îlan ke û ma ina dewlet viraşt. Wexto ku ez ca verda şora koşar mi ra nêvajo, to dewlet viraşt, to ca verda şî, to ma zî ca verda destê duşminan de. Vano ez qethen inî qebul nêkena. Yanî ez mileta xo, şarê xo ca nêverdana. Ez bi şarê xo pawaya, ino gure mi kerdo. Fatureyê inî gurî çi bo, ez hazir a bida. Ene di çerçeva de lazim o ke mesela tarîxî biwanê. Spas kek Seîd, xura mi zî waşt ez înan yanî goşdarî bikirî. Raşta Qadî Muhammed zaf yo mesulîyeta û gird yanî nîşan dano. Ke eşkeno vajo xo keno qurban, wina şarê xo terk nikena. Tabî meselayên dîrokî de, meselayên tarîhî de merdim gereka şart û mercanî o wext bigiro be çimanê xo ver, no gere tahlîlan bikiro. Ewro ra merdim nişkeno meselayên tarîhî, yanî bê wext û bê şertan merdim nişkeno tuway tahlîl bikiro. Ez vatey, ez şart û mercan yenê tahlîl kerdiş. Belê. Eger wextê to bibo kek Seyîd Xan, ez vatey Mîna Xanim. Mîna Xanim. To ma yenî çi ser? Ma yenî mehkema ser. Kek Selîm zî ni derheq de xo mi waşt ez mesela 75 zî biyarî ziwan, yanî Mustafa Barzanî zî eynî o qide vano ki ma xo ver bide, yanî şarê ma yeno qirkerdiş, nê şartan de ma xo yanî ma nişkenî qezenc bikerê, ma vîn kirê, li şarê ma yeno qetilkerdiş. Ma xo ver mede, belkî qe nêbo şarê ma qetlîam ra bixelîso. La ma vînenê, yanî duşmenê kurdan nê şartan nîyenê hesab. Yanî to xo ver bidî, xo ver medî, şarê to qir kenî û Kurdistan de qetlîam kenî, Kurdistan kenî xirabe. 75 de zî Barzanî xo ver nida, ancî zî Kurdistan ame xirabekerdiş, ame bombakerdiş, şar ame qetilkerdiş. Kek Selîm, nê derheqan de kilmkî ti zî vînayê xo bîya ziwan, wext ma zaf mend, ma înî mehkema ser. O tayê persî estî, ma cewabê nê persan bidê. Yanî tab çî pers tu xêlek ê û çok merdim vaco xêlek çî estî ama wext ma zî tenga yê gore heta mumkun mi dest ra ome ez kilm birimnen. Eno çîyo peyen, eno tu va ez ey ra dest pê bikirî. Yanî tu xo ver bidî, xo ver nîdî, dişmen ey xo keno. Yanî ene raşta tarîxê ma ya, ene peyene, yanî ma vajî nêzdê 100 serr ene îspat kerdo ke Kurdo yanî çiqasî aştîxwaz bî, çend waşto dişminî medenî yo şeklê de pîye bîrî, wexto şer kerdo, wexto mağlub bî, wexto ya zî teslîm bî, tim waşto belî yo çerçewe de bimanî. Yanî hereketon bînon de zî esto, hereketê tarîxê ma ya nizdî de. Feqet Tirkîya de ronayîşê cumhurîyet ra û pê polîtîkê Osmanîyo no war de kok ra bedilî. Ez wazê teyo tespît bikirî. Heta wext Osmanîyon de, yanî Kurdo sera wedartîyene, şer bîne, ma vacî eger mağlub bîne, teslîm bîne zî sê Bedirxanon ra bigire, ê bîn ra Osmanîyo enî girotîyene, îdam nêkerdîyene, ceze zaf giran zî ci nêdêne, şawitîyene yo ca surgune, belî yo ceza û çî ra pê vanda ci dêne, vatîyene eger şima şartû ma qebul kinî, bîrên nê şarton de ca bibîyene. Heta îmkanî zî peyda kerdêne. Feqet cumhurîyet ina polîtîka kok ra bedelnî. Yanî îtya de yo tarîxî, yo momento, cumhurîyetî îdarekerdoxon cumhurîyetî va ke, yanî Kurdî çi şeklî ben wa bibo, wazenî yi bi xo teslîm bibî, Wazenî ma mecbur bikirê, ya zî ma yîne destek bikirê. Ge cezê xo vênî ge no bibo îbret. Yanî ard tîya cezakerdiş ra nêvinderdî, seba neslon bîno, hereket bînî, kes niwaze eynî çîyon tekrar nêbo, wa bibo îbret, ters û çim tersnayîş ra ardî îdam rona. Yanî meselê Şêx Seîdî di merdim vênen ona go, meselê Dêrsimî di merdim vênen ona go, û meselê Koçgirî, Agirî de vênen ona go ge, ena polîtîkayê Cumhurîyetî Tirko Îran ser o zî tesîr kerda. Îranî zî heta o wextî îdarekerdoxon Îranî ferq, Tirko ra ferq yin pê îxaneta serek kirdon kişt. Yanî cêr dom ra nêne, îxanet kerdêne, zehîr dên ci, ya zî çi kerdên meyman, misafir, û nê hedîsê one yanî zaf î, feqet Tirko ra na polîtîka yînî zî girot. Tabî nê dewletê kolonyalîstî yo bînon donî gînî û çî donî yo bînon zî. Yanî yo bînon ser o wazenê ferz zî bikî. Îranî zî na polîtîkayê xo bedelnê. Ey ra, yanî wexto Komarê Kurdîstanî kadroyê yenî Gazî Muhammed û embazon yenî munaqeşa kerde, xo mîyon de se bikirî, zaf alternatîf dest de çinî bî. Yanî en alternatîfo o wextî waştîyenî bicerebnî, waştî bi rêyê Îngilîzan û Amerîkanuyan de bi Tahran ra pîye bîrî gî, xelq ser o yo zulum nivirazîyo, qatlîam nivirazîyo û yî zî onur xwu biqedênî û warîyo statû bî, hin statû zaf sevîyeyî berz, nimiz mi gore zaf çî nîye, ama ona yo çareserî gêrêne, ina çareserîye de ser nikotî. Min de di alternatîf. Alternatîf yo, yanî ya xwu ver dêne, diyîne zî, yanî o şeklî de pîye bûmêne. Kek Saîd behs kerd, ez ziwan tekrar bikirî. Yanî yo îrade vica werte ge ma yo şekil de pîye bîyerê. Yanî Tahran de, rejîm de ma pîye bîyerê. Mi gore îtya de yo noxta tarîya esta. Yanî tonî xatiraton de, tonî belgeyon de yeno vatişê ge Xazî Muhammed, generalê Îranî, numeyê Humayun, Humayun de pîye kerdo. Tayn şartun ser o. Eger nê şartun gore xwu verdayîş nêbo, ez mesela, yanî vatê teslîmbîyayîşî zî qebul nêken, yanî xwu yo xwu verdayîş nêbo û bi rarê sulh ra, aşitî ra, na mesele yo çareserî biervêno. Û reyna ey gore vonî Humayunî nê şartî qebul kerd û garantî, güvence do, nê ser o qetî qerar xwu donî. Ha, inê zî tabî muhtac ey o. Yanî çiqasî nê vatê raştî raşt nî, lazim merdim ser o bivindiro. Ê hetî bîna, yanî kilm kilm ez vajî, raşta şart û merc aleyh kirdon de bî. Şart zerrî aleyh kirdon de bî. Komel kirdo, yanî cemat kirdo. Yo cemato hema nêm feodal bi, feodal bi û eşîret quwetî bî. Ê kadroyên ki komar nêro îdare kerde, bacarî enî marjînalî bi. Ama tabanî, yanî tabano civakî dewicî bi û enî ser o eşîret, kontrol eşîret û axê axon bi. Ê ma zonê ki tarîxê Kurdistanî de zaf giron îsbat bîyo, Kurdî onîn denge, onîn yo vengêk virazîyê, eger qenat arde ki ina vengê ra eşkeno yo çî vîcyo, netîce vîcyo, ya zî sinî ki Mahabat vengê vîcê û komar ronîya, ton eşîret onî ki denge ho bedilîyeno, a waşt va ma en perra bi. Ama wexto denge beno xirab, inî lez xwu bedelninî. Yanî tinya rojhilat de nîye, parçon bînon de zî wina bîyo. Yanî meselê hereketon bînon de zî wina bîyo. Ey ra yanî tawir eşîreton, serek eşîreton kurdon muhîm ib. Inî çî bedelna. Yanî Pero bîna bingê cumhurîyet zeîf bi. Yanî hetî ekonomîya zeîf bi, hetî eskerîya zeîf bi, Sovyet söz dab ci, sîlah bidên ci, ci nêda. Yanî çî ci niresa. Ê şarton xo verdayîşî, raştî, yanî muqabilî munaqeşe yo. Yanî şerkerdişî bi xo ra çi netîce biyar nîyaro, hedîson tarîxî de tu sabît yo tesbît ronê raşt nîyo, ez kek Seîd ra çîyok va ez xêr a ya. Yanî gorî şart û mercon gero. Ha, teşkînî vacî ki bila xo ver bidêne, bam şer de bamêne şehîdkerdişî, kiştişî, hîne hewl, enê zî yo tercîh ama ez bi xo tercîh raşt nivênen. Yanî, heto Zaf wext ma nimend. Baş, ez birnen. Ez birnen, kilm birnen nika. O dinya aleyh ma kirdon de bî. Yanî keso ki destek bidî ci, war vîcû, niben. Hîrê şert îstî. Yanî yo, seba kirdon ez vono. Eger yo ca de îqtîdarî merkezî darbe werdo, heme Îran û Tirkîya û Îraq û Sûrîye de yo vengê yo ma meydon, kirdon daîma tira îstîfade kerdo. Mehabad, Başûr û Rojawa ini da îsbatkerdiş. Eger merkez bi vila, merkez yo darbe werd, yo vengê vijê kurdî eyekîn. Yo naw vengê wina nêbi. Şerto diyin, eger ti quwet tu bibû, ti ina vengê de ra mudaxale bikirî û înîsiyatîf bigîr xwu dest de. Hîrê, wexto denge bedilîya, ti bizonê ge şarton gironon de ey ge paştê tu gînî estî. Yanî nî dewletî pîl yê, ya zî quwetê mîyanî netewî yê, eger paştê tu bibû, te xwu ver danî, weko paştê tu çin o, ti gê netîceyê nî rind hesab bikirî mi gore. Belê, ez zaf spas kena. Yo temaşekerdox ma Ahmet Yildiz behsê Barzanî û Bakur ra yew cinî keno wa ma ard ekran ma hêna onîn ba o şiyayîş Barzanî, xoverdîyayîş Barzanî xwu ser yo tarîx o, xwu ser yo hedîse yo. Belkî ma yew roj ay ser iz yo taybet bername virazî. Ewro ez nişkena duru derg ay ser vindirî. Ez wazena bêrî mehkima, yanî ma zanî ku Qadî Muhammed bi rastî, yanî mehkima de, dadgeh de zaf hol xo verdawo, yo, yanî xoverdayîşo dîrokî tarîhî kerdo. Bi kurtî kek Seîd û her yew 2 deqe bi kurtî mehkima ser vindenê û belkî pers de bî, ma îşte persan bîyame ekran. Kek Seîd kerem ke. Tehreqê mehkema se vanî? Bêguman, ewraqê mehkemekerdişê Qazî Mihemedî, rasta der verê Qazî Mihemedî zî zaf kadro û serokê kurdan vejîyay vera mehkema. Û ma zanê ke helwesta epey kadroyê ke xo vero dayo û peyser gam nêeşta û wayîrê dawa da xo vejîyay mehkema dagirkeran de. Dawa bêwayîr nêkerda. Nêxebitîyay ke xo bixilasnê. Dawa xo, wayîrê dawa xo kerda. Anasar yo xeta kulturê sîyasî û mîras sîyasî kurdan esto xo ra. Qazî Mihemedî jî ay xet dewam kerda. Qazî Mihemedî mehkema Îranî de ay çîyo ke Îranî pawit, xo waşt şexsê Qazî Mihemedî de bi rayîrê na mehkema, ma vajê kultur û degerê kurdan bêqîmet biko, Qazî Mihemedî zî bêqîmet biko, mehkema Îranî hewl da, feqet bi ser nêkot. Mehkema xo ra mehkema nêbî. Yew mehkema heyetêko sîyasî viraştbi. Ino heyetê sîyasî yew dawa sîyasî wazanê mehkûm bikê şexsê Qazî Mihemedî de. Labelê çend diyalog û ma vajê têkilîyê ke mehkema de bî, wexto ke ma biyarê xo çiman ver, Qazî Mihemedî Vindertişê ey vera mehkema Îranî zaf bi cesaret û fedekarî bîya. Ay vindertişê ey mehkema de, helwesta ey, ma vajî, lazim o her kurdî ra, heme kurdan rê bibo sey yew mîsal û mînaka dîrokî, tarîxî. Qazî Mihemed mesela, serokê mehkema Îranî Qazî Mihemedî ra agêreno vano ke, vano şima şaro xerîb erdo ena cografya, şima îhanet bi ena ma kerdo, dewleta Îranî kerdo. O zî perseno vano şaro xerîb kam o? Vano ti zanê, vano eger qastê to Barzanî bo, Barzanî bî, Barzanî yew ode de key xwu ra amo odew bîn. Seke şima wirdîn zî cenabê şima dîyar ke, belê Barzanî yew odey key xwu ra amo odew bîn, ama qeyde û quralê wayîrê keyî qebul kerdî. Nêvato ez wayîrê keyî ya. Yanî seke to va, kewto bindê îradeyê sîyasî Komara Kurdistan û Qazî Mihemed qebul kerdo, xizmetê ey de bîyo. Ay çerçeve de ma gerek ay biveynê. Qazî Mihemed ameyîşê Barzanîya paweno. Didine, serokê mehkema yo ale, alek ser û das û çakûç esto. Ala Rûsya ana aseno. Qazî Mihemedî nawneno, vono bonî qîmetê şima pêro na bayraxa şima nîya, ha bayraq bindê lingandê min a. Bayraq gêno bindê lingandê xwu. Qazî Mihemed gelek eciz beno. Qazî Mihemed agîreno vono heta ke ino bêşeref serokê ina mehkema bo, ez îfade nêdana ina mehkema. Îfade nêdana. Yanî no xo verdayîşo zaf tarîhî yo. Yanî no çî zaf bêguman bîyo. Bêguman. Qisey nêkeno û cewab nêdano, vano heta ke ino reîsê mehkema, ina mehkema nêbedilîyo, ez ina mehkema de qisey nêkena. Û mecbur manenê mehkema bedilnenê. Reîsê mehkema zî bedilîyeno. Reîso neweyo ke yeno zaf bi hurmet vera Qazî Mihemedî persanê xwu pers keno. Û bi ino hewa mesela yewna pers, vano ti derheqê farisan de çi fikirîyenî Qazî Mihemedî ra? Qazî Mihemed nêvano may mi faris bî. Nêvano yewdê mi faris o. Yanî nêxebitîyeno ke têkilî rano, xwu nizdî farisan nîşan bido. Vano ez seba şinasnayîşê farisan yew vatey Barzanî şima rê tercume bika. Vano Barzanî, ez Barzanî ra persa, mi va farisî çî, kamî, çikarê? Vano Barzanî mi ra va ke eger wexto ke farisî serdest bê, hukimdar bê, farisana bêwijdîyanir, bêhurmetkar yew milet ti niştê veynê. Feqet wexto ke farisî kuenê bindest, kuenê tenganey, ti înana rê zê bêşexsîyetir, tersonek ti yewî niştê veynê. Vano ez ino vatey Barzanî tekrar kena. Ez ê farisan inawa şinasnena. Vano ina mehkema de zî şima inawa kenê. Ay anê seredê ma ser. Helwest ma yê Belê. Ina mehkema zî ay îspat keno. Bi ino awa cewabê mehkema dano û qethen mehkema de sereyê xwu nêraneno. Ay rojê mehkema, ay mehkema keno hesab veynayîşê sîyasîyê bi dewleta farisan ra. Ay îfadeyê ey mehkema, vindertişê ey mehkema de gerek ma pêrin rê bibo heze mîsal û bibo rêber ma rê. Spas kek Seîd. Kek Selîm, çend deqe zî, yanî wexto esto. Baş o, em wext xwu ez tekrar nikenê, çîyo ku me vatiş ez pêra ya. Feqet mi gore tabî, yanî xwu pawitişî serek Pêşewa Xazî Muhammed yo destan a. Yanî tarîxê Kurd û Kurdistanî de o roj ra heta îro, îro ra heta siba û nesl ra heta nesl yo destan a. û ferqî û ê bîno heme hereketûn bîno ey mahkum bî, no noqta de ferqî zî esto. Heto bîn ra waşto ki vaco ki Îrano ra, çiyo ki ame vatiş seba tekrar nikirî. Vano şima belkî, yanî ma şer de belkî vîndi kerde, feqet sîyasî de ma vîndi nikerd. Wazeno dewletê Îran ra, Farison ra û dinya ra rê ra vaco, ma heqî, ma heq ser o, edalet ser o û çiyo ki ma kerdo raşt o û ma sîyaseten heqî û tarîx gi no heqî ma bido, pawitişî yê, savunmeyî yê gore mi heta tarîxî yo manê yê zî eya. Heto bîn ra kurdan rê yo wasîyet o. Xora wasîyetî yê xo serê xo esto. Werêk na wext bibîn ma behsê wasîyetî zî teferruat bikerdêne. Wa kurdan wasîyet keno ki, yanî qet, qet, qet bawerîyê xo dişmenî xo meyarîyen û eger taybet in dişmen faris bo, qet bawerîyê xo pê meyarîyen. Ine, yanî yo değerlendirme û mi gore yo nirxandino ku çîyo heta eya saet bîyo, yanî çîyo sîyasî, tarîxî, awankerî cumhurîyet ra heta felişyayîşî cumhurîyet de, yanî çîyo ke Pêşawa Xazî Muhammed von vaco, tîya de eşkera o. Yanî waşto kurdan wasîyet bikiro ku reyna wa kes bawerîyê xo pê nîyaro. Qet maalesef ma kird û kurd Îranî bi rojhilatî, bi taybetî wasîyet ser o nimend, ey ra Abdurrahman Qasimlo û Şerefgendî ma şehîd dê. Demek ki ma tecrube nigînî. Çunke von vatê yo tarîxî yo, eger Îranîcî, Farisî hîngîmen bidî şima, şima ki şüphe bikirî gelo tede zehîrî çinî ya bo. Yanî enê ra eşkera, enê ra akerde yo mesajê ki bido miletê xo, xelq xo çinî yo. No sebeb ra miletê kurdî wasîyetê Pêşawa Xazî û pawitişî, savunmeyî xo sey yo tarîxî manîfesto, yo belge qebul bikir û î rawet ey gore şêro. Spas. Belê, spas kena. Nika yo çend pirs estî. Şima eşkenê biwinî. Wekî ku her du şirovekaran hêja destnîşan kirin, Komara Kurdistanê bû qurbana nîzama netewî ya netew dewletên rast çep kir. Ewê xo, yanî şima ard ziwan, yanî sey pirs nîna hesabkerdiş. Yanî tecrubeya têkçûna Komara Kurdistanê ji bo projeya dewletbûnê pêşerojê çi wateyê xo heye gelo? Spas. Yanî şima her di zî kurmancî zanî. Şima pers fehm kerd? Ma do kurmancî cewab bide ya dimilî? Kirdkî bide. Yanî wilo tecrube, yanî rijyayîşê Komara Kurdistan semedê dewletbîyayîşî kurdan a yeno çi mehna? Yanî her yek bi kurtî cewab bidên. Û yew yuna pirs zî esta, bi aye pîya cewab bidên. Yuna yo temaşekerdox vano ku yanî nika tayê partî kurdan verba dewleta federal ya Kurdistana Başûr yenî. Ma her tim suc erzenî Amerîka, Îngîltere û dinya ser o. Gelo qet sucî kurdan çin o? Yanî no çî de, no cîhet de. Her di pirsan pîya şima bi kurtî, kirdkî cewab bidî baş beno. Tecrubey Komara Kurdistan yewin tecrube no yo ke tarîxê kurdan de îlankerdişê Komara Kurdistanî yew xeta sîyasî nay ma ver, xeta sîyasî. Yanî Komara Kurdistanî ra tepa kewtiş, ay xeta sîyasî ra apey kewtiş o. Ey ra pey gamê sîyasî ke bêrê vistiş, lazim o kemî der henda Komara Kurdistanî bê. Sewîye û ma vajî taxê Komara Kurdistanî de bê. Ay çerçewe de talebê ma yê sîyasî yê ewroyênî Komara Kurdistanî ra zaf tepay. Didine, yanî Komara Kurdistan bêguman, yanî yew ma vajî cematê kurdan mîyan de, mileta kurdan mîyan de fikrê netewî dereca ke lazim a aver nêşibi, geş nêbibi, nêresabi. Didine mîyanê cematê kurdan de xwu pêgirewtiş zeafîyet bînê, kemî bi, eşîretî hem bi Komara Kurdistanî ra têkildar bî, hem zî bi Şahê Îranî ra têkildar bî. Hîrine dengeyê sîyasî yê dinya. Yanî tarîx de miletî bêgumon xwu amade bikê, hazir bikê, seba çi? Seba mafê xwu yê netewî, seba heqê xwu yê netewî. Labelê ma na bizanê, eger eyro roj sîstemê dinya eyroyên de sîstem ca nêdo ma, sîstem ma rê ca nêako, xwu ser ma kurdî pêro îmha bibê zî çî nêbeno. Ama eno bila wa, ina wa fehm nêbo ke ma çî nêkê key xwu de rojê. Ma xwu bihedernê. Ay rojo ke ame, ma ay firsatê xwu dest ra vera nêdê. Seke Komara Kurdistanî rojo ke îlan bi, şerê didinê dinya bi, yo venganey peyda bî, dewletê dagirkerî zeîf bî, ay zeafîyete de ti xwu bihedernê ay rojî rê, ay roj ke ame ti ay şertan ti bişinê bi awayê ku aqilane bixebitnê û ti zî dinya de bibê wayîrê yew namî, ti sîstemê eyroyênê dinyayê de bibê wayîrê yew ca. Yanî ti bibê wayîrê dewleta xwu. Eger kurdî nêbê wayîrê dewleta xwu, ena cografya de 40-50 mîlyon yew nufus, qet mesela kurdan xelas nêbena, qet zulm û heqaret û neheqîya kurdan ser kemî nêbena. Ma heta êrey bibermê zî, şertê dinya eyroyên de bîyayîşê to, dewamkerdişê heyatê yew milete wayîrê statubîyayîş a. Statubîyayîşê ay wayîrê dewletbîyayîş o. Dewletbîyayîşî ra vêşêr çîyo ke kurdan bipawo çin yo. Çunkî eyro roj dinya de bîyayîşê to, eger qeydê to neteweyê yewbîyaye de, yanî Birleşmiş Milletler de qeydê to bibo, tewra de se dewlete qebul bibê ti yenê pawitiş, sînorê to yenê pawitiş. Bonî Sûrîya eyro cêra bîya, Iraq cêra bîyo, parçe parçe bî. Ama hema zî Sûrîya, Iraq se yew dewlet yena qebulkerdiş, sînorê înan yenê pawitiş. Çinay rê? Sebebo ku neteweyê yewbîyaye de qeydê în esto, kîmliga în esta. Kîmliga to ya neteweyê yewbîyaye de qeydê to bibo, sînorê to yenê pawitiş. Çinî bo yew to nêpaweno. Ay sebeb ra lazim o kurdî cumhurîyetê didinê Kurdistanê xwu rê bike hedef û ay çerçiva de xebata xwu bike. Belê, pirsa ku vanê, yanî ma dewletanî tebir tim kenî sucdar, gelo qet sucê kurdan çin yo, yanî? Sucê kurdan ma va yew, ma wayîrê yew sîyasetê netewî nî, didine, ma pêwa nî. Ma pêwa nî. Hîrine, sîyasetê ma zemînê netewî de nîyo. Sîyasetê ma çarçiwa îdeolojî do. Ti vaj yew milet mîyan de grûbê cîya cîyayê çi nêvirazî, yanî grûbê îdeolojîkî zî nêbenê, muteqa benê. Ama wexto ke mesela bibo azadîye û xwuserbîyayîşê netewe, lazim o yew sîyasetê ma yê netewî bibo û ay esasê ay sîyasetî bibê. Kam vejo teberê ay sîyasetî, hetê heme grûbanê miletê kurd ra ay grûbî bêrê tecrîdkerdiş, an zî ay grûbî neheqeya înan, neraşteya înan bêro tesdîqkerdiş. Wexto sîyasetê netewî çinî bo, yew zemîna netewî çinî bo, her grûb û partî çarçova menfetê xwu de hereket biko, kurdî senî yenê pêhet? Eger yew partî, yew urgut xwu deko cay netewa kurd, xwu deko cay mileta kurd, ay urgut vernîya netewa kurd û heqê netewa kurd, mileta kurdî de beno yew bend, nêverdon ay milet aver şoro. Urgut yew malzeme wo, urgut armanc nîya, urgut pîroz nîyo. Urgut seba resayîşê yew qonax, yew merhela, Örgüt yew arac o. Tu wexto ke örgüt ke pîroz, tu ke armanc, ay örgütî de xizmetê miletî de nîyo, miletî xizmetê ay örgütî de. Gorê berjewendî û menfeetê ay örgütî çi bo, milet zî ver bi ay şona. Ay zî ma ca nêresneno, peynîya ay zî yanî ya îhanet beno, ya rotiş o, ya vinîkerdiş o. Spas kena. Kek Selîm, pirsî, yanî hay to vîr de ez bawer kena. O pirsê hîrêyin, yanî kam dewlet Komara ma Kurdistan rê alîkarî kerd? Ona yew pirsê esta. 5 deqe û ma qednenî. Baş o. Yanî Komarê Kurdistanî da îsbatkerdiş ku, yanî eger ti bi xwu quwet nîbî û quwetê tu çinê bo û tu dinya ra zî destek û paşt nîgirî, şert û merc aleyh tu de zuar o. Yanî ey ra Kurdî her tim bizanîgî çend heq kun tu dest wa bikurî, siba yo statu bikur tu dest zî, eger ti nişkî bi quwetî xwu, bi quweto sîyasî û eskerî xwu biparêznî, xwu pawî, yanî sawunê xwu bikirî, netîce sey mintiqeyê Rojhilatê Mîyanîn de û sey dijmenano hovon Îran û Tirkîye û welat Erebon de tu ton çun însanî demokratîkî pa raşt nîyo. Ey ra, yanî ez bi xwu qedir Kirdon bi quwet Kurdon de vênene, eger çi firsat kot dest de, ey firsatî ra îstîfade bikirî û destkewteyê xwu zî bi quwet xwu û bi paşta ke mîyan netewon ra, yanî uluslararası destek ra bigîrî, nê bipareznî. Noxta bîne, îstîqrar û mintiqa de tim aleyh Kurdon bîyo. Yanî ji wexta Sovyet ronîya heta bi vila û demê şerê serd zî îsbat bi ke Rojhilato Mîyonin de yo statuko bi, wexto statuko dewam ke, eger zaf hema zî Kurdî vonî îstîqrar o, ya zî çi wa bibo, çend wexto îstîqrar ben, Kurd ehend zirar vênenî nê ra. Şer, kaos mîyonên dewleton de, mîyon tek tek dewleton bi xwu û mintiqa de. Wexto heya şer û kaos û têmîyonkewtiş virazîyo, Kurdo in ra îstîfade kerdo û xwu tim in rojî hazir bikir. In rojon gê Kurd tim tim hazirî wa nivacêgî. Ya de ene mucadele derg û dila û ma ehend mucadele do yo çî niben. Tarîxî firsatî her wext binî. Yanî mesele sucî Kurdun çin o, ew îz yanî çîyo ke ome vatiş luzum niken ez tekrar bikirî. Kurd wa tarîxê xwu ra tecrube bigîrî. Yanî eger wajo menfaat eşîretê xwu, menfaatî herêmê xwu, mintiqê xwu, menfaat aîlê xwu, menfaatî grûb û partîyê xwu esasî bigîrî nibeno. Wina eyseno ku Kurdî sey mileti na prosesa ke tede sey mileton moderno prosesê miletbîyayîş xwu hema temam nikerdo. Wexto ca ome, firsat ome, eşkînî menfaat eşîretê xwu, heta malbatê xwu, kê xwu, ya zî partîyê xwu, örgüta xwu qicikî esas bigirî, ma nê vênenî. Yanî Başûr de zî îro esto, Rojawan de zî esto. Yanî seba ke ez inê mîsal donenî, bî war zaf ra ton yo statuyîn est, yo çîyîn esto. Yanî sobna sebeb bînî zaf yê wa Kurdî xo mîyo de nê munaqeşa bikirî, tira netîce bigirî. Û yew pirsî zî esta vonî kom yardim kerdo warê xebata kulturî û çandî de Komarê Mehabatî rê. A raştê çîyo ke zaf vajî no war de mi gore zaf çin yo. Ma zonê yanî Sovyet binê teşwîqîn esto, komîseron Sovyeto esto ama bi taybet kesî yo go alî yardim kerdo Kurdo rê çin yo. Hîkayeyê matbaa esta. Matbaa Kurdo bi perê xo girota xo rê, rojnameyê xo, çîyê xo kurdon bi xo virêşto, tîyatroyê kurdon bi xo virêşto. Kes teber ra nomo ya zî teber ra di warê kulturî de zî kurdon rê yo çî nikerdo. Yanî qasê ke ez zono. Tamam. Radyon, ma şênî vajê ki radyona Kurdistanî ki virazîyaya, a radyon Rûsya ra ame. Belê bi pere daw nêdaw ez nêzana. Ama Rûsya kultur ra teber zî qorî tifing mifingî, yanî çekê sivikî day kurdan, ehend, sobî çî çin o. Belê. Berzan Kaygusuz perseno ala Komara Kurdistan kam a? Raşt ala Komara Kurdistan aya ke ser de xelle û roj û qelem esta, pênûs aya, naya ala Komara Kurdistan. Ala ku ewro Dewleta Federal ya Kurdistan dard kena, qebul kena, ala Barzanî nîya, çîyo qidin çin yo. Ala dîrokî ya, çî ra menda. Yanî kek Seîd Cemîyetê Talî Kurdistanî ra mend. Çawa? Cemîyetê Teşkîlatê Îçtîmaîyê Kurdistanî viraşt. Ha, serrûn 1920. 20 de kek Seîd va, yanî cemîyet viraşta, o Agirî de, Ararat de ameya şoxulnayîş, Hoybûn şoxulnaya, ala dîrokî, tarîhê kurdan a, nê Barzanî ya, nê yew partî ya, yanî çîko wînayîn raşt nîyo. Belê ma reyna amê peynî yew bernameyo taybet. Temaşekerdoxê erjîyayê, ez şima rê zaf zaf spas kena ku şima 2 saet zêder, yanî ma goşdarî kerdî. Ez her di misafiran, embazanî birêz rê zî zaf zaf spas kena ke 2 saet zêdetir îta de, yanî cewabê persanê ma da. Ma, yanî ez se vacî, yanî Komara Kurdistan ya Mahabad hafizayê kolektîf ya kurdan de cayê xo giroto. Bê Qadî Muhammed, bê Komara Kurdistan ewro û siba zî merdim nişkeno tarîhê Kurdistan ra behs bikiro. Ma sey heme qîmetanî Kurd û Kurdistan warê Komara Kurdistan zî vejênî, yanî Qadî Muhammed sere de heme şehîdanê Kurdistan vero milê xo çewt kenî, hemeyan bi hurmet yad kenî. Ez şima rê yew rojo yewşemeyo weş wazena û qala peyîn dana misafiranê xo. Û cuwa pê zî ma bi yew şîîrê Qadî Muhammed bernameyê xo qednenê. Kerem ke kek Seîd, qala tu ya peyîn. Belê, seke to zî va, kek Seyîd Xan, 2 saetî ra vêşî yo ma miletê xo ra girêday. Û bawer kena no program eger yew faydeyê ey merdimandê ma, însanandê ma resayo sek, ercayê nê 2 saetan bi ke ma embazê bînî zî bi xo ra girêday û ma ewta de ma Komara Kurdistanî ser o çend qisey kerdî. Seba cenabê to û seba Çarpel Medya, ez vana key şima awan bo, xebatî wina sarênî. Bêguman, çiqas kemî bo zî faydeyê înan beno. Hêvî kena ke xebatî wina sarênî dewam bikê û bi ser kewê. Kek Selîm? Seba şima, kerem ke, kek Selîm. Gerek. Ha, çiko tu vaj, çi xo vaj, kek Seîd? Na, mi va, ez vaja kek Selîmî rê zî spas kena, key ey awon bo. Û kek Seyîd Xanî rê jî spas kena. Sohbetêk baş bî, weş bî, min gore. Ez reyna şima rê spas kena, kek Seyîd Xan û kek Seîd û temaşaxonan rê zî zaf teşekur kena ke ma goşdarî kerd. Bêguman faydê nê programan ona yenan beno, çimkî ma şinawînî zafê kirdî ma, yanî kirdî ma yê Zaza vanî ki, ya wellahî ma nêzonên ki merdim eşkeno bîye ki çildim bildim tirkî mîyon kiro, beşkî no programa ona yenon de pey ziwanî ma, yanî kirdkî, zazakî xo îfade bikiro. Qet nêbi no psîkolojî bî, yanî hetî zonî ya û gelek çîyan bînon de, yanî seba ke zî nêvone, keyf milet ci rê yeno û taleb est, waşte est û ki ma bi kirdkî, zazakî, dimilî, kirmanckî raştî xo îfade bikirê. Nê programan yenayenan de ez wazena dewam bikirî û spas ken reyna Seyîdxanî ki na fedakarê keno û çarpel medya ra jî. Û çîyo peyên ez vacî wa neslo newe kurdî ma di çîyon de israr bikirî. Yo ziwan û kultur xwu, yanî zonê esas yo milet û zon ge vînî bi, zaf qîmetî çîyon bîno nimûnen yo komelî rê, yo xelqî rê. Ey dîn wa tarîxê xwu rind bizonî û bi taybet zî tarîxê Komarê Kurdistanî ya zî bi vato bînî, eger çi nesil zaf ey zî o şekilî wazî, Mahabatî rind biwanî ku bi raşta ercena ge Komarê Kurdistanî ê Mahabatî nizdî ra û rind bisinasnî û wa cigêrayo ma, akademîsyen ma no war de çîyo bikirî zaf esto û yo war, yo sahaya veng a. Û ez şima rê wirdîn rê zî reyna spas kena. Belê, rojo weş, yewşemeyo weş. Niha şîîrê Qadî Muhammed bi vengê ey yeno ekran û wina bernameyê ma qedîyeno. وە بیرمە لە مەکتەبا دەیان پرسی دوو دانە دوو دەکاتە چەند، هەموو کێک ڕادەیان سێ دەکاتە چوار. کەچی ئەمن لە حیسابا نمرەی کەمم دەهێنا و دەهاتمە خوار. ئەویش تەنیا لەبەر ئەوەی لای من وابوو دوو دانە دوو دەبێ بە یەک، نابێ بە چوار. لای من وابوو، لای من وابوو ددان و دوو لێو و زبان نابن بە چوار، دەبن بە زار، بە تێکڕایی دەکەن هاوار. لای من وابوو دوو دەست و دوو لاقی مرۆڤ نابن بە چوار، لە لەشێکدا وا دێنە کار. لای من وابوو گەڕەک، خانوو، کۆڵان، شەقام نابن بە چوار، دەبن بە شار، تێیدا دەژین دەوڵەمەند و خەڵکی هەژار. لای من وابوو کۆلکە و ڕیشە، لق و گەڵا نابن بە چوار، دەبن بە دار، هێندێک کورت و هێندێک درێژ وەکوو چنار. لای من وابوو ئەوین و دڵ، جوانی و پاکی نابن بە چوار، دەبن بە یار لە لای دڵدار. ئەو هەمووەی وا دوو بە دوو دەبن بە یەک، نابن بە چوار، یەکجار زۆرن، بەڵام لە کوێ دێنە ژمار؟ تەنیا ئەوەندەی دەزانم، ئەگەر لەشم سەد پارچە کەن، بمدەنە ژێر گوللە و ڕەگبار، بچمە سەر دار، خۆی دڵم دێتە سەر زار. کوردستان هەر وڵاتێکە و نابێ بە چوار، نابێ بە چوار.